yose geto kwegena kwao na okoko semeria wetera siringana yo monene kanete kuri kurigoro na rere roberero korekana asense to ya Kenya sorongo rwagusinya miramo na kisi igotwereri bari abantu gukore ne asenjera ya bene obenento kurubono gajinse to chabon mabira mange to kwarganeredie na maganda to korekana imene isku ya gusinto bata magaseti boigo na magto chukwana semambia boniga nyonane koragense ya monenus yoto yitwa gutambo kyoikaso morobiriori bwebwato kigose Good Friday asento yikatoko ene magogi twaso asense meri twara nyoro mosani na intu twara nyegerie bia bakege kartu karansire weekend bego morobiri motingu sana ituko liale rekratoro jena producer ito Joshua auta aene kirune bintu byago cheira senjira ya bene chibicha na muriogi awe keira senjira ya bene eita sesimi yao eita se TV yao yero na seti sesimi yao osino na laptop yao ni gotonyora wetera sensemo yemitandao aiga siano kurigi bando sinke igo ende gwato bwati sensemo ya Facebook gotonyora Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News okanyajinga kito tweet at Ndizi TV News wega tuwa jakiro moroberi ya semambi ya boniga kuna botambiriane Brighton Makori na incheria nensara nyarangion tita. It's a Good Friday ema mbiengi yo mwancho muligere nyasaye atwancheire tumeranire asembe inyira nigo tumeranete na eli tukuri igoro chinsa bune chigamba ka chinsa isato na ende tuabokire bya kochaga igase studio togendere go kumanyia ekyara tugukura wiki yechitariki 15 nemo omutenyu 12 2022 mwancho muligereria nigo tolegaiga ase studio tukorosere elituko lyao yo mto Brighton Makori okebekire bya Pastor Steven Mweresa morandio itokoroga ase studio gukumanyia amangi kemoika ogukinya kemoika na ndoko ogosemeria buna no nyama konkare amange ekerosomete bibiria bya naende wegenete onsi nigo akunyarikana igobona asema mbya rero mwancho muligereria twegenete nganaye kwa bokire bya andonsi asoto bwatete kurwa andonsi asegwa tune in omorubiro bwenza kyabono mambia litukolia furahi day no nyama kubakare amakuba naye chimioro bali babwate amakong ao na inwe gase korumukia na bali morwale tase bitanda byechinyagitali mambe ya bono bali more ase bitanda bino ase chinka mutaiwete mibere bya twabasabeiro ko bwena kwa bwango nyasabe na inwe abalende abarorera mabira na inwe muirane mukoro mwaka mole na afya mukoro mwaka mole na maganyo na ende amaya yo mwaka moya omuya 2023 kolenda sema mbe ya bono umeamkaje ngakikwa abokire ayoto bwatete korwa yo mintote biranyo gogotobwate gwetera sesimi yani digital platform ya ito Ndizi TV News Digital tolikira ngogalia totebi na kikwa abokire lituko liaona kiria chakire na ende mbarabia bokuganiria lituko ligia mbarabia bokugania baso asomorobili egera twe manye twe semina kwegokia asobwa molero Free Friday edition ebwatoke ense monenusu yabono mambia chinga kitogo cha korara tenena torara rudika kidogo torara tali amanyinga asomobere twa kembi yamono twa twikireli tukolia Friday abange bakuriroka thank God it is Friday TGIF igono mwanche muligerere na intwe togogete tugucha gukore wiki asenchera yo bekirano njeno yo mintoga gantu anako gosa studio igo afya itombiere nyasaye na twanchete na entuma itenkwana kogosa na nyasaye na wanchete Sophie Kemi Motangi korachinsa mocha Nyangongo Ashley Ademola igo waikire mirimo kabisa mapema mbia Eric Baraza good morning andonsia sovere tembia mona soko bwena nyasaye na agendrete gukuruanirira asante sana Felista Nyanchama baba good morning andonsia sole chinsa machumo socho Keisto Onchari nkoro mamori yango chinse mocha menyinkwa ntoliko beba Dr. Nyasimi ntoliko beba edukoro lisena na mashabike itonsi abo Dennis Openda yoro muligereria kigi makoro Nation Media Group na bali mwensi yabairino charo yabasami omingo yabo araka mbonsi bali bago toligereria sema mbe yabono to wakangambia mono kigi team diaspora tuabaga iria maya ende gendra gutumachi ujumbe bono mambia tuchisoma senjira yo bikirano bia kabisa gendra gutubwati bona senjira ya bena simambi ya boni yo na sala gotebru nekro la fiere ngenya sa to anjire the heritage is well yeah that where the heritage health is well yani heritage is well yeah ekaro afya erengia igoro monda tayari kinto ko monda bune afya yao
ekeyumba yumbete gosikero nando meta marieta ayu niga yamebwate H ene yende nigebwate W lakini H and W lakini chimuta jinde chanzo chimoine jibwekaini ando mete H and W ya be apply dia sama chikali yoboralia W 5 W's and H yonjiroro yona ina arako gendera igora to agranya sana mbiamono asatoira afya erenge no ina afya okere nyanga nyangwa keniri na musemeri nyasaye na bao kobweni na bao kwa obobweni bono mambia rukunyo biruwete na banyasago kobweni no hambali basiri abamwe abo bakomwenia bako bainiritko ria rero igotoko basabira tenya saba bwire kana mubwate miroberio ya ino yiritko ria rero tunyore Dr. Walter Bichanga okiwo muswati omwabo aramba mbagandete ne miroberio yabo etugotomengora gochi ase amateri yo kiboyonsi ne fa na bagusibonse bero sedia bamwabo ose abakenya bero sedia bamwabo bakwigwa umuntu uyo ase mambi yabo ni mwanju benda mbanganda okorekana sense yeito ya Kenya amangana innovation and technology introduction na amorkeire mono etugore garosar na lenga sense meri ibeno asense meri ali angabi ibeno ne ward ya Steve Arika ne romo MC alia abanta bangi ni go bate tena kingo ikango kwani kwa sara na ngobiri baro murobiri gwensa kene taseni Candice TV aneka to agaro babu ate youth empowerment program ali sense meri ali angabi ina sevungeri ya ibeno bagatana go sogeri sana kwa mitambo Candice TV anina somurobiri gwensa bantu maede ane kuturigeri bari bata na chinga kubater ko nyajo ko text nande to kwana mangana maya mpaka bata na bata tumera uchumbe muri na mangana to korana situ ya Kenya andoroje umuraibu mokonyi bomuraibu enserigate gashawa akarotena bono yikire ngaki anyways amura bari ba anyways usino na baswate rwa kurwa sikyo mbike anyways batakire kwe uri baga bari ndi knowledge premises che serikali bakobori abanyanyimbo baruaria abanyanyimbo barua si premises bagende bajikurwania babegu ingani lisara inga kyoko lirira mono kyagara naina bo manju murido ko dina ngo sirore ngwana ayo mokonyi bo murayi bwense Dr. Bigat gashawate tena bono anyways yabasaye bali ekero ba ko remirimo yabo batakere kurigereriwa bayagwa chibalenda chi premises abumbuya senge nchoko nyaranga abangi bagukuri training bacha koberanka andi kwanyara bachi kotemana inde aso bunyanyimbo bondo gose nepi kwanyara mbabwati advantage mbakore NYS nandi bamakuriko one is very good asenge ncha maigeli bakonyora ne training ne yechinguru kegima igo eyumbuya that's a good idea to me I support it enjo manju muri kunyisira ndi bana tambanya yengerengere kyobwate nabo tutumira na kiruju murai bwenze na tena abasaba bakurkurwa NYS bakora bale training babwata maigeli abandi nigo bakora ali bachaka tena yaya baise kwegwa mabaga nandi bali rwe finge chwese ngabakwa bale ki premises no neje serikali abanyanyimbo bali bale ndete no na nyombeji bagende bachukurwani bo bego ayo kiyekarengere yekyo okiroji gende tutumira ujumbe yawe tira sense meyo yenambe kurede toranda torali bali batumire SMS yaba bono mambia badena basoire me yumuroberio ebundi ya mandazi na otena osoire me yumuroberio ine ebundi ya mandazi rona dinyanyaika na benino ya badena komo mpaka engo limbia mana ebundi aso gutangana goswa ime yumuroberio bono mambia hey do you know that you are the image of God? Say thanks to the Lord. May God bless you so much. In Genesis chapter 1, verse 26. Have a blessed, lovely, peaceful, and glorious day. I love you. Biamono. Hitari atinda rasara. Lakini kwa tigere dinde. Kara. Ayuma tungu jara to encouragement. Ma sana utumena CSMS ya. Nebibungu. Kutu encourage. Biamono. Soma those verses actually. Tuja soma. Morning, Brighton and Sarah. It's a wonderful day that the Lord God has allowed us to see. Waiting ebwatoke hile tutoe stress za wiki kidogo ama iga asa mashabiki on Candice TV team following team apanakosa na team diaspora oinge miso motango yinse mochiri chia nyangongo kemi mbemona so torigeria to kwandie amate yao yonsi abana babuna babo kirumo gako no bokire motebi masoge korwa Candice TV ne rogwan subomusi asemambi ya aboniga abana baminto emambi ngia we thank God Brighton mbia have a good day nasara mbiemono twara litko ligia nyasimi ona roje ningabegete tai mbiemono yasimi nyasa itigagucise nini amate yao asugutirana negete seni Candice TV asomorobero bwensa zakia
Henel oigokurwa kabosi omoyo na kwanirie basubati ba Minto Gesare Jerusa na Jane oirero bokero to obo agote basubati ba mwabo Jerusa Gesare na Jane asante basoime yomoroberia sakia bonama aso bwango Kiston Chari kora chinsemo cha mwamuriango chinsemo cha minyinkwa agote bambuya aiga ensa kiabono yo kambi amona sana kwani abantu bya mate yao totopendo agote following from Kisi Mwembe byamono baba Ashila Demola agote babwakire bya timu ensakia is another fine morning that God has made na onde meyomorobeli bwensa kiamonse mimo manye na ende twebwa toke pamoja na my daughter Gift Julie bila kumsahau my kind mom retired teacher Joyce Abuki akumruka chinsa chinde boss lady asante Charles Luanga Ogato nera kolikago tebanga akondani ya show with Iron Lady Kwamboka Rafael Misuko na Jacqueline Kwamboka asante sana na Rodri Omungwana okorokwa openda korwa chinsemo cha Nation Media Group agotebanga good morning Sarah Brighton ase studio tuko pamoja hadi mwisho agotebaga kinkwanelie Bernard Ondicho Duke Aunga Joyce Mary Elizabeth Betty Victor na bantu bonsi bomochebwa Aunga mecheo eskimo bantu ba mecheo bonsi pi mwakwaniwe na openda Dennis korwa ase nyumba yoborere ya Nation Media Group na mwensi bali mogende tukubwati mu rubiro bwenza kebono mambi abuya kabisa mwete mwajumurire Saro iko mutama itukoria Juma ndori ko bana bwangu itukoria Juma niko toko na ngora ikai wiki Jumatatu Jumatano Ramisi tuachire kirundo lakini itukoria Juma isukoria elia niko toko na ngora itomo so yuga sense me yebwa toko bana toko abuna ende no amaberera ukina chigotindia kabisa so kitsa tanyora mashabiki abera atatu amageni aibono mnakodisha bigirigeni akora bena ngotorigire ryo butambi lakini bongo tome SMS yao wetera sina mbira seskini yao bono lero ntake totome SMS yao atebena engineer sabigirigeni na ngotome SMS ino yoni take tamashabiki atatu ogo gato kajinse sato gatanyora batatu tonyora mashabiki atatu ogo kabo motangani kabo yokabere kabo yokatatu Raibono tomo ujumbe ya wetera sina mbira seskini yao rabu ine ro totomera yoka ene kerwa tomirabu aibono ganya tonye some ugosuke karwa tomira ujumbe yao igana tokonya somo kwa bwana bantamba mpaka soma ujumbe kumbe twaso kwalike igali twasoka twasoma nara wateana Hero Brighton na Sara na wagotea sana ni mwalimu Sagini kutoka Ibeno Brighton pamoja mbiyamano asante mwalimu Sagini kurujinse mojiri cheibeno karoteana tuko nawe pamoja mbiyamano mwalimu katendo nyano tena bano igaro timaitu sina mwalimu Sagini lakini kwaso ireme yomoroberio moroberi bwensa kya bono mami atindiko mweba Pastor Peter Usano ayona mega cross Dennis Openda Nyagwaya Pastor Peter Usano nkorwase ekanisa ya Mecheo PAG Juvenali Saunga oyono monchereria na George Nyagwaya abonsi pikoro sensemo ya Mecheo Eskimo bakwa maiga kigimanerisha bikirito linene utaliko mocha mambia umanya kuboka na eroenda ase kibao kiaye oyon Dennis Openda mbimano kabisa mwete basara mashabiki itu na tokora mayo sina roro mayo so asense ya magazeti ndora so asense ya magazeti tonya ronde tayo gosona kaigwete bobe tonya sa munda yede kinga to arali nambara iga kona kwenda se kardo jugo magazeti kumana mondana toko tevi dishabiki itu ndiro toko tevi na oyeno aro moro video wa magazeti bo diana ndira soma ke Kevin de Trungi adena motondo pez tuned in no ari kabisa kor motondo ni yere asense meria wabazi engineer Kareb korunyantrago Ibeno tuned in kama kawaida hiyo besho beshae following you live nikiwa Nyangoso Kisi pamoja kabisa hata madhi mwa kipindi hata notomendire ense ya moto jugolo tsaine ndio maana besho beshae kulinza majirijani kia Nyangoso no ale na umike mundo adana zawadi kutoka kwa Mungu kartwaro litukeli karatana maigachi Charles Rwango gato Iron Lady Kwamboka Fred Nyandika Mosioma Innocent Jekondi Sara Kemto akwatena baboge kabedo shem kuramatuno eskimu nero mwana we eskimu kwa kire bya aseta to mwabo da omketa nyanchoka mamu wa merim magokoro kerubo nyanchoka horeli kone akwatena baboke baswaime yo muroberio bwensa kya bono
mambia na umike muntu nimekuona uko ndani ya show ekarote na togenderere kabisa Michael nahara Michael Berikov tamarita ya Facebook na makongo sana mondagolika lakini anasema akona sisi Christina anasema akona sisi litunda green no arime materi tunda green nera kando itumanya ngakiata dedi tunda agadeli tunda green lakini itumanya tumanya iyo no mwanchu muligire mashapike ito ya Samson Rosso koro machoge cha Chevalin koro chinsamo cha Mountain View Nairobi ya Chris Orina Chris Yunge koro chinsamo cha Westlands Esther Ngwae wasiri koro chinsamo cha Kitengela baba Edina Makoli koro chinsamo cha Namanga Boda yoto someta kama Roda Sota nimethano yenda kubati mururu koro Josam alio Gembo asante na mashapiki mwensi ipi manyakero gwito Kennedy Mirieri torali kabwangoiga nelishabiki ndire twanyora korwa chinsemo chia Toronto Canada korwa Dennis Matundura nabo igokorwa korwa chinsemo chia US yalia korwa Onami na ni metno genda tukubati murobro yabo Caleb Mwetwi korwa New Jersey na mashabiki mwensi towakangambia mono twenda sasa mirinde studio Josnera la koralia manyita sasa mirinde tokwirina panto kwire ya maseyamo ukasa magazeti yeli tukulia lero Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Asegosori yugweya ya papa antivirus Nikere lyumanye ikuro yugo ngainereria Mwangu buchabiringo manyara ekarareta Ubwanchani I love you. You can't let us want to know what I got. Go to get it. What are you guys? Where are you? Eh? When you're going to Chisegi. Can't you to get it? Maybe to get it at the first. Go down, cool. Now you're so good looking on. I have to be at the moment that telling you. Namangana yenyuomo. Go make a match above the twist. Ya ngoja mweta manchaja akuba magendo mweta kwa bega amache ngobeka sana chiamambi kakise antivirus wento wisibisana na konyara macha bwa tiriberera antivirus talikurara nyumba sasa kinyoma yane ngausikaje kinyoma yane inki antivirus igoro ari kugwatolera sasoki nairimo ari korota sasoki nigamereta mate antivirus sasoki no mu ya pi Mondora mukuni kyale go ibono okulireje. Igo sasoki lero. No, njendira bakaya mwana sasoki. Vochaberi nigari nigitiro kyogotene nienka yomusacho yomorebi. Eronginte to nei yenga matumbo te tetengene ne sanga. Ndali kijana. Kirali tukoria Jumanne chinse ibere chagotuko nabo igomoiroro ritukoria Jumapili chinse kyande cha mugaso. Sasoki utari kwanchu isike. Baba bwata kwa somo. To kora mistake onde terenda gra ya matanga. Onye mante tuko konga bari chisuti chamara. Je bege Christmas bege daye ngeta. Na tingo te tingo ndali ta chichiro kubulero. Omorobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubo ao byorogonko rwogusi Kenya nensenkima egati yalyo konyora ngamona ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bwenkoyo kurwa sechi league ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga Nichinde chinyinge kera lituko rya Jumamosi kurwa chisa 10:30 chamaragoba goika chisa 12:30 chigosori imeyandizi TV chikwaya chire asorogonko ruagusi nechinyinge mono wono Vincent Onyancha
niga guchiko kuri rango yao asogo chirentera. Alright, asante sana umuchumuri kiribono cyangorikanya sumuro buri umutindi umuro buri umurito umuro buri umugumu umuchumuri kirya umuro buri kumanyakana osomanyakana tebuna egasinga extra Kira ritukure Jumapili enseye moneni suya maragoba goikachinsa ibere nejide kemerunke nene isano aiga no tokorangaria twakwana twasanga naende twatarachi kwaya mpaka igotoko cha wiskase kwaya ya umonchumuri kirya nyamugwate kwaya mugwata matera manzo amatera marito igotoko chambaka gabu isiku monchu murigire twasanga amo ne kwaya ya ino gabu isiku monchu murigire twarigire boteri bwene sabari kwaya zechi kwaya yonse nigoko yanyora ime yumururubwa egesinga extra alipo yeye nasi tuwemo. Sikia haya ni mapya leo na ubadilike. Watu tariki mwanchu murigeria kile tukule Jumapili kuna butambe igoko letu wa 90 presenter vini korege koneta Egesinga extra ACTV yao ya Ndizi TV korege konege na kelia yegwa kolete Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Bimano mwanji muri Ndizi TV Canada takabama na into to sense mirinde studio ko to kora koro bonjoro liboke anban to renda studio ya kabere to na Sara ko ene karibuni saki ya sasa kabisa msaki oikemese maambi tige dajeti igembraya ture yamagena na lakini gejeti ko manyana lidukerire ya kabisa ndio jina bali mara tumire SMS chino bwakire Sara na Brighton yakoro kuna Dismas Okinyi mugena itambe kusamaro Nyamira mate bura ire ibotambe akuganiria abande sabatengi yakara no munya sabato sana kale and then about to David Mama Isabella Bena Nyabuga Sport Nyaboge Evans Church and Party Ogeto Grace Church Nyabuti Oyugi na Mugesare General Gichana Vigeri SDA Bioru SDA Gesiage SDA Giri SDA Muruge SDA Nyachokochoge SDA nazo majonsi kiaro medena na ile baga kulika yes yona somire Dismas Okinyi na mbia mona soko bagine yumorobe Paul Getui Joseph agote bakorwe county ya Siaya agote bambugate bia kabisa asante sana Eric Baraza agote ba morning to you team Ensakia it's a lovely morning seeing you guys. That proposal of DP to NYS to guard government buildings is unrealistic because how NYS guys are outside to be employed to do that work. This government has a lot of roadside declaration which needs experts' advice before they talk on anything, more so security matters. Oya ukwana regoro yeng proposal ya DP agatanga serikali yego declare binto para gati osense moye para tigabara gania expert advice Moso mangana a security asante Ayobe Shebeshai agota following you live nikiwa Nyangoso wapi Totopendo Blessed Mom Luanga Ogato Charles Lucas Omwenga Kefason Abosire Ongesa Kenya Point Rini Transformer Orenge Lucas Sarai Elizabeth Chinderu Dolphin Nyabuto Keri Estel na Edina Kemuma Arafulende Dennis Matundura Nyangau Olinabo Lianganka Yore Kurachense Manchia Toronto Lishabikireto Liga Kigima karibu sana whatever morning Ensakia watching live keep up the good work mbiamono sana mbiamono igo nyoranto kuboti na mo konyi bumurai gwensi Dr. Murai gwensi Rigati Gachagua wadena na lete video mnalia ni Dr. Rigati Gachagua aworo mo konyi bumurai gwensi sinse ya Kenya ate ate bunabono
ngorigeri bale abasaba bakuru basensemeni wese bachikobeka bachikorenda premises ya serikali then abasigari abandi barobeta kire baende bachikunya kurwana jibandit bachikokorenda bachikora security asani ariko sirore ngana igo sina kyonyeroje abakonya gutuma ujumbe yawe tira sina mbira seskini yago rabo senseme yimitandao Facebook ndi Steve News Digital aboko chat ya sina rali na live chat kwa SMS yoto enyor nona senseme ya YouTube kiara bakonya YouTube wanjete aboko ndalia ndi Steve News kwa kamera ujumbe yao mwanje muri tuanjire bano tokwire ya masemo ikasama gazeti elitukolera lero pero mbate gazeti ya The Standard na inchi ngombate gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard lingana liero bolito nindo jomura ibwense Dr. Mruto no achorera ensemo iyokorio kero ndoje ebyombe bono byesokiri na komamoji anene kero atete koreta monjero ase katiba yense ya Kenya kiombe kyabango kyabwato getoro botirwa ya buri tukuregoro the Rosat of Kenya nigo bono kyanyarire kego swana na bana siasa bali bande bakwamereria ogotaka kumurayi bwense go chenji ama chikuchenje gotuma garo murayi bwense ataona ikatiba takere go chenjiwa anirigeria mangana agenda rule yakate ne obisi yo muamereri bwa serikali takere ko borro bayate abuna aba richi kunta kere kuligereriwa abuna aba bali bakora emirimo abawasiri baikase bunge na barbaire ndi amaboli ya takere ko akati yalia murayi bwense anyara ka gotuma liuko go jase umonogari bwe nene amo no monogari bwe ye senate umura ibwense era dedena babos yeri rubeli nigo yare ku request kusino yare ko boli ebunge kuligereri jipolisi gete mesa sitakere kuligererirwa ase ekatiba oyino umura ibwense Dr. William Ruto nyateka okwana kurende aba mereri ibe mangana yo nigo bana babori abakenya kokana kabisa ko resist igoro yo wachenje katiba chingaki echiga bakora Eric Theuli oyore umurai ose president umurai president yekimbekeri kiaro South of Kenya igate na yaya ine iteliere njira umurai gwesa takete gweta ine njira ya mkato ine njira yo gweta magiga agochenjia ekatiba nande yinigere maminja y'abakenya yuna rairo borito asigasedi ya The Standard kurende to chikwegara gochime asebeji ya gatano mo togerena ningi baokanda chiproposage na usamonjili ya bego no murai bwense ngiatakirete amachika ya abe boigo anda sebeji yentanga ni manju muri na sara ni murekerete na kibono kawira mwangasa nyaga ka ba mbiji ko rwasi county ya Meru ono ekero egochiko betererie senate wetera ase monogari bwebunge Amazon bunge yo Amazon King korangirie committee kuskorosia committee bene irachikuriria linganerio dia impeachment ya kawira mbamo ruseti obise ba MC bali konde bono nigo yatigere semeri ye senate kuchikuriria linganerio kero agochurika senseme ibe onto roje asenseme ya Meru aba Meru ose aba menseme yo basangire jisiginaja weta 95,000 inabatebe na ense county ile disorder ndo jinyalelia kato kwenda sebeji ya kane gaseti ne ya The Standard ense ya America ni kobono ya lireira yogo chiko konya ensemo ya Africa asiji project awo ekarabono ndoje na egeya so $50 nge 55 billion irigo chiko konya ense cha Africa nyira barai ba kinse cha Africa aba chipresident awo no jira sense meli ya United States asemerobeli yo korana ki kinse chiuska gochi bosio boiga so korra nindo jena Morocco nigo ya tema sana asokwerwanira goika sense meri yesem final bonekero yanyartike ikorwa ne team ya France asabano chikorigiri bagali ya gatatu asekimena nekyo ke World Cup ekike chikogendera gosikyo chikwerenera litko olie ankyo omorikesa dinamorikeza gate abuna enja tema gobeka ense ya Africa sinse mu Africa asemabu yengoyo asokorra ose asokorra ne na kanu ikiama ya kanu papa na mama yona kero kyanyo radio roje anene kero toroje mna Nick Salat ni gona bet suspended kurwa se kiama ekyo kunya manyayo mange kadura chikigora se beji atano kabere na rairo bolita sikaseti ya The Standard bia mano ya mto Brighton asawa tatevya senchira yuwekira ki maliro bolita gazeti ya The Standard na inche kran kuligeli gazeti ya The Daily Nation engana nero iro bolito ne yalenga gazeti ya The Standard nga Ruto's gift to Raila hits turbulence eya niga gocha magigayo morai bwense Dr. William Ruto kobeko morobelio bwogo cha korosio visi ere yechinguru se powerful office for the Azimio leader Raila Odinga
bunenjira mayogo chia kuligiriria ngana kia serikali okoro muriro gukora mirimo was strong opposition kurende ngane yega nigetara abachira buya abamanyi beli chiko monokora sekyombe twarora Law Society of Kenya wetere president yabo Eric Theuri abwokorengana barbo bagotebanga muraibuense bono nigo akare kogenda mamincha na goswana na ekatiba yense ya Kenya na ndi akare gutara the same path engana ya BBI ya tagite gutara elia tugotere twisiko ayonto yarore asenchere bwekirano kigima asepeja kane gazeti ya The Daily Nation litukuri igoro mokonyi muraibuense Rigathi Gachagua omo waziri bwabasaye na mangana ichigosole Babu na Mwamba na principal secretary Jonathan Mweke amo nomo CEO wekyombekia Nation Media Group litukuligoro ambao miranetasa magacha manene KICC me county ya Nairobi chingaki babwatege ikaro nogo chamo gati ya Nation Media Group ne company ya Huawei waralenga na kiba konyora chilink chivital link ngana ki emirimo anona basai bare nyorira emirimo asense ya Kenya ntwaruchinga mangana technology na innovation na robona mangana abwenerete kuligiriri wasobeme asense ya Kenya ayoka genderete nigo bono igari igoriri obosie bwokoruga no mochere bigenderete gukina ase rigoriri igoro kigima ase metinyemeke yaerire guchimagiga na bono iga esababu neringa local production nigo yiranire nse kigima no murakera olio ogenderere koba ase getambe nebinto biri bigotumeka sabali mikonyora gosereri tikolieri kabeso eri simeka mono mangana inputs gose farming inputs na araire production ya local kogenda insekigima kwiriro bosie konyagotigara nerigorire igoro amono mochere yairire wizara y'oburemi otebanga nechi wanchira abaonchoreria koleta imports serious korochinse chinde amutenyo kabere umwaka olibosio weiko mutenyo gatano na gatatu elio kororanga ebinto amagoli na chigo koke yake ase abamenyi bense ya Kenya wegasa mangana yobo chenu yomto Brighton no mwancho moligeria nelinga omo science oyo mokoro iga sense ya Kenya Kenyan scientist nigo bono achire no morobelio gosaro sirie a kit elikego test yoburire bwa malaria utaliko igubororo nonya meterio gotonguga esindani ocheki uboroire bwa malaria nigo ko igubororo kurende bono omo science yo gatochi kumanyanga ningo na kyakoro kwa sepeje 10 ntorenga criteria kieke mbumanyikiobo anyorire ko test bwa malaria utaliko igubororo nonya na gokorera ngana nerega iga the making of a general litukolera gazeti ya The Daily Nation nimurikerete igoro yomuganoye uyokabeiro mu waziri Joseph Kainzeri oyubuna murikire ngaki akinete korwa ensemo yobo cadet wikobo general magigatara abo mu waziri obwate chinguruke gima asegetabu the general and I a memo mo boraka Helen Kainzeri nigaruete glimpse gose nigaruete ebicha ngana ki omuganoye olenge Joseph Kainzeri na ki akorete mirimo yae ya gesiasa na ki alengo munyanyimbo weikana ki akorete mirimo no murai oka omutangani bwense Jomo Kenyatta na ende na ki akorete koba omwazira yonto chikunyalira se page 14 ne page ya 15 ase gazeti ya The Daily Nation Brighton mbiya kabisa no mwancho muligereria ndochenga narayo mbiya kabisa asabari mandate utubate simambi yaboni sara kitoranya chinga kinto chikurena agente kinge karatera liberera na sense meyo yo opposition leader ekero murai bwensa proposirenda opposition leader inki ikyombe kigende ke okanda abantu chikurena meteka constitution ya 2010 tebwati opposition leader nigibwata majority na minority kitoranya chinga kyake kanto chikurena egasi ya majority nereliye na minority nereliye minority nigera soko moje serikali wase nigera soko konye serikali korekebisha bintu binde tuchikuri kitoranya chinga ki gochi bosio iga mbiamano mwaji mali kama ndado tobwatia reto patentori kwenda bwango mone tori na imbe ende tosuke mbaka bosio ensake morning Evanis koru Evanis isena anasema kona sisi this TV oyo mweresa korwa manga esaba nigo ngobokia Benjamin Omwoyo umwarimu esagara afin hotel Jani Mukaya entakana ya Nyakerario ujumbe omonto mobe
nori oko yabwatia omuntu kurwa magega oyo kumubwati umuntu kuruma mineti orora umuntu mobe oko yabwati oyo kumubwati umuntu kuruma magega okunya kumubwati mangani bitina ino muntu mobe oyo ne mwereza utabi no muntu mobe bana ori okubwati umuntu kuruma magega igono muntu ngundi yo morogi kabisa mbie mono asamende to tumba jujumbe chino nchira busara go stura endrake mamake Regan agoteba kurwa chinsemo cha Dagoretti South county ya Nairobi na watetie omorobelio Divina Morango South Mugrango agoteba bana ba mintomo go saseria. Say hi to your producer Eliogine Chivicha nigolire bija tuko pamoja hadi mwisho. Asante sana producer Joshua Uta kwa irwe umeambiwa heko mbia mono Divina Morango kwa South Mugrango nindoche Esther Ongwae olikire olinata ebingana tinda morasegeka kwa chinsemo cha Kitengela agoteba abana mintoni kondani tunangoja ibwatoke kwa mpigo torusia stress ye wiki mokumya omorobelio yongo chora senchira yobekirano biya kabisa mwanji bole kroto ko university platform jeto cha online DCTV news digital ina sema ya Facebook DCTV news ina sema ya YouTube na otonyora kwanyora minatoka ndreta simirobelio ya bono mami ngwere na sepechi ya kanega setine ya the standard neli osingu jakirega ebeja gatato neli na abono okorana baliba arenge ase serikali ya nyagosira umurayo gatato bwense ya Kenya Emilio Mwai Kibaki nigo bono barakanira barabugo sirio bogima bwaba nigago jamagiga yuyo kabero mubunge matira matu wamae anyadika go sirio bogima bwayo mugano ino no morekeira ase beji ya gatato bana abantu bali babera bakabera ase serikali ya Mwai Kibaki nigo ba na barobo nigo basirire ina sake na bogo na Kibaki mbarabya balinga barabu ase serikali ya boga se beji gatato ne morekeire na ngaki umusubati bwa umurwa bayone minister to mboya neranyadika go sirio bogima bwayo tamanya kanite mono lakini musubati oyo nanyalde Roslyn mboya nanyalde go sirio bogima bwayo sense media Nairobi abritukurigo ekaranyalde go suguma obogima anekara bwatu burwire bwa breast cancer bwa muchandra se miaka ene sibeji yakane ni eri cancer na ndrete go itabantu ndrete go itabantu steading abantu mbanda do sino burwire bwa kuna burwire bwa cancer obuno burwire twabere tugukwanira obiyantu abumurikerete asomorobelio bwa abachenu cancer andi gintu gekugera oyo mono yo mtu Brighton mbate betenga abantu abangi mbali kunyara gwa afford medication iyo muchando yo igana kikeirire abangi bagusire bugima bakaburia serikali ebe kensemo gitalikinde yonse besende yonse era konya barwira Dode uno ne jindagero dali etibuye nabo konyara kubatu burwire nabo bintumbire lifestyle na bekogera onyoro muchando bunoyo njero abandi batena linda mangana ya ayareko bambote bagara na arati arati wake lakini still na ati wake lifestyle yo muntu kwenali bintu kuri abira iriro twara muchando biya kabisa toenda se beji ya kane kero toroje mangana yo andrete kunde serikali ne to beke miro bere kwene kuna kiburuiro meta se county ya Kisii ento within a cancer center kwa gachiri mega ye kerera kindo to bodende na ya gachiri ento roje na ya gachiri Mombasa abantu batena bono mbali kwenda mani yote cancer ya gachiri cancer center ne ya gachiri county ya Mombasa abantu batena bono bantu bari kwenda jinsi ne bakusiba ro de amedena kwenda Mombasa na venga ninsis kwa na baro mbate cancer center with this government tobwate na vera koramaya mono ne ase sector yo bachenu koranga mberu tikigima we hope ngana intonyore e cancer center ebeji yakaneri murikana nabono go ikeji ko bedereria senate ko ligerina go ike confin special city bedera ase monogedi bwebunge Amazon Chef King ikabona jikora ngere special sitting indi baju kwandinganeye ya amosbati yo umugabana we county ya Meru kawira mwangaza karanya ora mangana makongu sana matuko emiyemo na 116 days 112 days asobo kore bwa ni gana already vera litini baka kaba mbiji tukorende esena tibono na rego chikwira e karanse erore na ngaki iguchikoba nabe okodigereri useko someka city na bugule procedure e karbono ye ikirega ngige okorgo chibosio esena tigeji okora kawira mwangasi ngeji ko mukwanda boyo ndoro jena asezemeyo ya Meru ni gobona aba Meru
bake baisokiri basamwe nijisigina ja kibe otena bono tiga account yebe suspended erusi wororo mete ke ko suspended na ba msienga bagoji chikoro chirangiri gobi gono mwanju muri na bakonyoreka seti ya somena ngigere asengencho na wanda agree na ba menya we account no nyetinde ba menyororo because abaraya ba waste a lot of time ase ebinto nana baranya mbaro abande babwate tamwe ntangani batana kumanyana kibuteneri bokoba the same Kawira Mwangaza mbona ari litangani musubati wasobisi yubare kumwachinga ki arakora imirimo yabo bono it's less than 100 days lakini bono batete komosoki none retara manyegasi yabwe nerete gukora so never diso mangana mutazi ko somerana bono Kawira Mwangaza obere mbijidi asesema ya Meru bona bamenyi bense meri batebirina gaki twarosire suspend account yo otaka na procedure inero ronga kimura ibensa kanyore petition na kia gukora baki account yi ko suspended kere ko suspended digo ne chikura chigwa kwa ngaba msie bali abarunga baguchi bane kera to usko position ni ko ni state o serikali with the ministry yejisemi with the Kenya Institute of Curriculum Development banyade bakubwatoka esira basi go chigokonya amangana junior secondary school omwaka ogoja unigara sebeji ya kane abogwe somera asenjera yobwikirano boigo asebeji ne murikadeno mwanyimba yo moni go wana bekiru biara gati abantu bande batano magega yogwe kora bunani go barabo bisekuru asekyombe kigosangirira bango Kenya Revenue Authority ase county eri ya Nakuru ni ubona abiguru byara ekrabona gendete kumurikerwa na koringol guna yayo mbogo ningi gyare kogora okweruka naye umunyanyimbo wiga sebe jata no mangore ngere risara eri muriketena bono aba Kenya bakora wanigombe kyaro South of Kenya ni gobe sokiri na kumuburi murayibwense na yaya tikagwete bibiaye asigisiri kyamari yes Tiago de BBI asigisieri kyamaega ekyagera BBI naye kwayekanido ino murayibwense bagote bibigo bakomatina yaya bakenya mbawujuwanja amendment ye constitution etumekwe ego korubobe ekara bakenya bataranjirana amanganayo ayuni go kurawa na murayibwe bomo ose RCK president Eric Teuri yo kwanderitko ligore kramo boretio monogari bwebunge enene Moses Masiko tangura amo nababunge go proki galiko siko tange propose yo yanyarke otomu ase amagajo yebunge mbia mono sana ando chenga ase page yakabere go central ase page yakabere ndo chenga Jared mtoto wa jirani agoteba thanks Ensakia for keeping us updated on news analysis I think newspaper analysis mbia mono sana agoteba tuko ndani asante so kuwakilisha team diaspora so bwango tutarendo mutimo ko Brighton no mwancho muligeri page yakabere gazeti ya The Daily Nation ne ligoro yemerobulio ya SGR abuna eligirie gocha ko tambeiwa goseko extended wikase ensema ya Malaba na goswaso mubaga o Uganda ayonkolengana no mwaziri w'obosombi Kipchumba Murkomen oyo yakwaneta yuli tikuligoro chinga kyatalirete ensema ya Naivasha Inland Container Depot oyo tebetenga nerebya SGR services chitoka sumabago Kenya Uganda border abune nchire ya mo yogo kinyo boncherulia gatie chinse chibere kolende nonya nabo atebete ayuni garanyarikane onye chibesa chigo cha gutoka availability of the funds agokolera epeje yubo igo tutarenda sense mwende yomotimoko nelinga African Leaders Summit eyogendeta sense ya US sense ya Washington DC nigo abara ya bukura sechinse cha Africa bagendrete kubeke summit yabona kuligeria na kibara akoli michando eko enyorete chinse chorogongo ro Africa of course korwa sobokonyi wichinse chiri chigendrete mulkibe gazeti na mulkiretengana ki aba Kenya naba menyi bonse bense yo balenga se summit yo baligiretie chinga kyomuraibwense through big screens nana kyomuraibwense Dr. William Ruto aliwa address a summit yo umuraibwense bwenyoreire a good number of goodies chinga kyatarretense yo ya US ati abone linga bono 2023 umutinyo gatano umutinyo kianda Kenya nigego cha host Fellow Africa Venture Capitalist Summit eyuera kolekana 2023 omotenyo September para ya ubonsi wetani 300 leaders mbachigo cha sense ya Kenya boigo muraibwense nanyorete e visa
elie gochigo support ekigancha gia Kenya Financial Inclusion ya Hustler Fund igobano morobelio yoiga moraibense na bwatama ya gochimotwe e-commerce growth ner na nyorete ogosiroko na government digitization na government initiative chi nyinge chiriaroche akwerwanirira gali mete akili ni mali no bagote banga akili ni mali oroche bwenyoreire ebi ogosirwo konge mono Hustler Fund nande abarai kuroro gongoro Africa mbache bakore gikarekyo omutinyo kianda 2023 Mbia kabisa nande murai bwense ditukuregoro akirara sense America na nyona ne na ba Kenya balbameta sense media karaba de tibna ensi ya Kenya ne baro berretia maya balbameta sense diaspora mendo to ba tim diaspora na ba bono murai na ba meranede akabade na korengana no cross go what department for this diaspora affairs ni go bono Kenya go chukena kina kubatera bane na mantu bali badas chinse chisco to bana sense media studio twenda sense media studio torara kwani Joshua na indito koira na ntogendero kumanyerero ni pole pole hatuna haraka evono Ndizi TV Obwansu bw'omugusi ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omorobirio bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania nechi shiringi chinde ase chinse chiri chesiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochiko kumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito nabigo togochiko talera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Nkuriole nyumba kugura obule mukugura ugose property management tuwe chanda nonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamanganaya asigi kegitambe no bale ime yumuchukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongoria gatatu room number 307A gusoba kiresimi ase namba enotisano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio tagete obolemi nobonda nomurubiryo bwogwesemia na kwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi nabwo Kenya ngima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiisanikirie nendagira nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye
omwancho murigereria konyo tutayenda mutimo kontwa gotebingo cyo no yo minto or expert gyo koraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereria bono tiganda koira mpaka situgwesokera asitugwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganetio oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koira oro na nchende asoka nanje nchikori oboko obu toba sego uburemi nobunda kira rituko rya Jumatatu chinsa ibere cya butuko no mwiroro rituko rya Jumanne chinsa isano na ibere n'ekidegeka 15. Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio jibirenko bigoro wetani gisemi cyabutambe nkwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukonywa chinse muchogo isabera ribaga yokogosoreria chindagira chingia naboigo chikali chogo korobo sombi nkobwati abale amegirionsi yumurubirio CBC iru mwanu ase skuru ya Potters Haven ayande utigira abali mubarororo nigo barase kanisa ya PEFA ensemo ya daraja 2 wosobali kere email pottershaven@gmail.com boigo nabuku bakirisimi asi namba enoti isano na ibere isateyemo isano nemo ibere isano nemo ibere isano no isatu inye gose enoti isano na ibere ibereyemo kianda isano no isatu isano na ibere isatu isano. Nkwaga chore nyomba gose ayene bundi bono Sha Ceramics Limited Hardware and Sanitary no kunyora ebintu byonshi byukwagachira buna chitaili chonsi chokobe kenyasi nabo igo chirichukwaranse ase nyomba mbabwate marble tiles nabo igo hand wash basins, bathing basins, shower cabins, flower pots, sanitary accessories, showers, towel holders, ebitasa byokobekera chisabune, tissue holders, curtain holders, plumbing accessories, PVC pipes, hose pipes na boigo ni joint chosi cha PVC na chiria cha bends mbabwate manhole lids na boigo chi water taps chonsi asensemo yubyoma byogutumika asogokorera emirimo mbabwate chinyundo ebisire chisibana emisumeno tile cutter quality logs na boigo nebintu byose byogokorera gasi ya masonary mbabwate chimasini cha drills water pumps grinders na blowers ensemo y'ibintu byestima mbabwate electrical appliances garden lights floodlights aina chonsi chebirobu switches and sockets solar water heater na switch boxes mbabwate chirangi chonsi chogwaka chinyomba wooden doors curtain rods MDF boards PVC ceiling boards iron sheets building iron rods wheelbarrow na boigone jisimiti banyore asamagacho Akansons Plaza angene duka ya Quickmart asebara ya Kisi Kisumu Highway wosoba keresimi ase namba enoti isano na ibere enoti isato kianda inye isato kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti isano nemo isato kianda isano nemo enoti isano na ibere eyemo gose enoti isano na ibere eyemo isano ibere enoti isano na ibere kianda isano na isato enoti inyora kubatebya amanganaya nigukwanyeroche ase TV ya Ndizi TV eliyobokoye discount Sha Ceramics Limited Hardware and Sanitary no balime y'umuchukisi enyagitari ya World Fit Health Center iyi gutuka y'umuchukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal
in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yaito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorere diagnosis Boigo mbugwato bokoreri bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant-based nutrition no bondo bonke. So na kitoko kero montachi obisi yaito toko make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatuko na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bwomogusi. Mimano no manju moli ndi studio karandra ta goto bwati asemambi ya boni katukira sense mende studio medo gatura koro bonjo ritura ikajiduka ekiaga na jirocho na cho chikora ta tenki kende de sense to ya Kenya bimana sabar mande to mo chumbe jina asemambi ya bana mote no mulime yumorovelio ende to ko ba tunabafuria kofia karota na masabikito inuna bantaba ya kiani numo komeke program ya bengia ya benya sumutayo teko bana na maene nintito korosari tukuli mwanchi muligere bwigeta seni Ndizi TV asomoro bwenza kana ndo tanyorande asangenje karoto gukora na ndi tuli koirora litukuligima ande takwenda the following day lakini wana mlato ere weekend to chiko chake weekend to cha corona litukule Jumatatu toro soma kego mama Praxin Shan ananiambia good morning usawa to taina good morning ni mamake Praxin Shan from Dubai anatuambia kwamba iko locked anatuangalia kisawa cha tutoriali ni watupatia senjera ere endonge kabisa Kevin Trungi nera ote anu alime yumrovelio kurumambia atupatia senjera ere endonge kabisa Erondis TV bwakire buyekorwa aigara ganga na bakwanirie abarali bonsi amasabiki abairi n'abasani inko batebya boka nensaki bono mambia preparations for Christmas engia oyakuguna arogo Chris adani gatubwatia senjerendo gabsa adana bono musimu uwe Christmas ujakire tusume komo tebe Christmas Lucas Arai agoteba kurwa Aigangong town goika bunyakoni agoteba bwakire bya nkwanire Salome Onyoni Victor Tora Mogire Venalia Venaboy Yobesho Beshae Queen Esteri Amos Kamori Benson Makori Douglas Bogonko Ronald Siriba Bernard Asanyo Agecha Nyakundi Mama Kimto amona abanyakoni bonsi mbekire gasi ya nyaguoka echira abanyakoni bonsi abo nomurobelio opapa antivirus chikoraga 10 chabano magoroba ngomo atole engere yotagete asante Nicholas Otieno Joey agoteba live korwa ugunja bia mono sana mashabik asokwenda kwa ime yomorobelio bwensakia abono mambia toira nasa magaseti akego tumayo chikokora tominyoka abirata toiga niga sebejata nakabere niga bono Nick Salat abere suspended kurwasi koba chero sekedali ikiama yakanu anakroba como mojibine kroba karanste ase kiame knek mete mbabwate kamati yabo ni kobanya tabna ora korema mi ora chirima minja ye katiba na marago ye kiama ekyo bono rabe kruska keigo kerago chukuligereriwa
gose ngakia gochi gosuka gochi gosio kango gara sebeji ya gatano gatoneri murigede na bono kabeire umugabana we county ya Murang'a murugyoye ni gochi bengi cha nyare jiko frozen gose serikali gora jingusira kega ekra ebengi chimosbati yoye gose murugi umugabana we kabeire umugabana we county ya Murang'a mwangi wa iria ni yarakana na chibeseji nchia toekanide njia wadana ndio bokurumi ekrochia togede ni go korengana na just estamaina ni go bana nyare garuete hoda yogo frisen jeni wangways two assets ojibengi chae chanya jiko frozen ira chunguswa akeigo asebechi ibo gonere market na kimura ibwenze Dr. William Ruto ara sense meli ya US asibono ense ya Kenya ya nyode goodies yani ya nyode maya ekero muraibwense hakwanete na barai kurwa sense meri bata na bajigo sire merobeli ya sura fund bajigo sira amangana digital innovation bajigo sire binto no ino bokoria sense ya Kenya ngigara sebechi ya tano gatutega seti ni ya The Standard kwarantigire maega sana achumurigire na injira na sepeji ya gatatu ntroche roro esomero mugano ole so inspirational bomungwano yo Maserita Julius Mbura oyo siretie chinguru chiokorora kubwatekana ne defect abwata samaisae nigaru mu akili na indi nigaru muntu ukurigirira igoro ya mangana y'ikigari mpaka ekera ukorete iga Mbura na bako gokonya kugure gari engiya nonyo kubwata maisa na bagotebi yaya okuna through senses awate igari engiya you can pick a very good car eliago chorete nonye karumo kona bakonyorera mugano yo wesomera mange asenchira yobekirano kigime page yakane nimolikerete plan eliyo muraibwense Dr. Ruto kuganio bwagachibwe obisiere strong ya opposition ya Raila Odinga abwasikombe kia LSK kia pingire na kwamiringa niyo na goteba Dr. Ruto nigakare kugenda isikake iye katiba yense ya Kenya nyorera yo wesomera senchira yobekirano boigo the battling governor we county ya Meru Kawira Mwangaza nere bono nigaganyete feti yae through egeikarogie Senate no yominta kumanya na seki na sengencho yo mujadala bwo mu impeach aba MCA abange bakekura yogocha ku mwaka isiko boigo epeji ya gatano ninga engana ya Nixelat yoyo mintago tabira segazeti ya The Standard boigo epeji ya gatano nalimo nilimulikerete bono nga officials go sabara ibechi county au niko baguche kugendera wakana rent ya benyene onya chi county inchirgo chigwa kwagacha chinyomba cyabo eyo no roboti kurasi kumbekeligyo korenge misara iga Kenya SRC abakwenyorera gazeti ya EPJ 10 EPJ ya gatano nalimo wesomera mange asenchera yobwikirano EPJ 10 nili mulikerete enasi elina gotebya korwa Kenya oyoro sirie enchera okoba tested uchire ne kit gyogo test oburire bwesosera gose malaria kolende tuli koigwa bube nonya Dr. Magi Sikulu oyo omenyete ase chinse cha diaspora nigachire ne kichekyo bunenchera yamayo gokonya bantu baromete baobwete sindani yakubetwe gubororo asindo yo mobo ono chire ne kit akiguchigokonya omonto tabaisa kweigwa bororo igobono manchumulige nabo gwesomera yo ase EPJ 10 egazeti ne ya The Daily Nation Karongo ina na segazeti ya The Standard ekrotorigeti konyago chikorera neringo kwera sebeji ya 10 nige murigete na ogotara gosetaro yaye omuraibwense Dr. William Ruto oja sensema ya Western na kibono ya nyare gwonjora chimesa ase omuraibu mwasimiro moja wa Kenya Raila Odinga akonengana nere etaro yaye na kolichiro gocha sema abamenyi bensema ya Western nigo bona yirina Raila amakali yaye oso maarufu yaye yaje kobainse nyirono muraibu ensena aliyeira yogochiko yokwane kubena chindege ngorujira se county Nairobi wikase county Kakamega egikarande bwangoiga boiga gatena mumiazi ebintu binde gisukali factory ngochire goja yara kanena chaja girko balira gojeja girkweranira asenseme yona molikia gotabana okwenda kwa Western niyobono kwa onchuire chimesa yani ya tan depots ase murai bo mubwasimyo romoja wa Kenya Raila Odinga ekrondo porgeta se beche yo asenseme ya Malava constituency ya Malava county ya Kakamega nikobono ikigambiro kyanyare kegwanjera oko kyanyare kegwanja okubarwe chikura ase bituo ange emerongo ebere
korengana na Seth Panyako yu ore Kenya National Union of Nurses General Secretary aigete ase kambiro na kwamererina ya tabwetu kureja senjira yo bwana no bwasi ogu bono nigo yairire na kiparo tipoxes strength ngo barugire Seth Panyako tena obobui eburi obwete aseseme ya marava otuguterware korengana nere na kurejinja korkalta senjira yo bwana no bwasi ogu ase county area ya Nakuru ebeje 12 ne murekete nanga kibono mugabana bwe county Susan Kika akirima minja yeri chiko na obedere irimbaka aba wasiri bali achorete batianiwe konyore ko tiara denire konende ni gobono aba CC abo banyarete bago tianiwa bono basoiro gobono chire contempt of court juwe karoto somete gazeti amatukuma kaerire tuarochenga court ya tuguteirare amarieta ali 10 ekamugania anyariko bakago chora bujia aenda abwatie katiba goteana ni gachiete mamenyeri kigambiro gya tete na tene rate tene na ujire bosio ba abishire bakoringe bontura ganyina ndengi ingendo kegoja akyagoja koirero Mwancho murigereria andochenga Junito Jacksons agoteba hi my people hi Junito asante asokwenda kuba imeyo mu bwenza kya Judith Hill tumetia sagenda nere bwango yokoro diaspora ntura morase nchire bwikirano mongina Salome Junita Jackson Junita Jackson ino ale na bono we bare no mongina Salome asante sana nemo musubati asokwana kina nani gotubati asenjeri ndo iyo bwikirano kima na bali mwensi mongenda tukutumachi ujumbe korwa diaspora korwa around Kenya na korwa chinse chinde cha Africa to wakangambia mano kigima asoko gendera kubwate mu rubulyo Junito I know Junita the sister ya Brighton korwa chinse mu diaspora agotebanga abantu bane mbia morabo mbia tole baba kwani mongina Salome muthabinto mwanchi tikigima na ndeti gagendera go tune Ndizi TV mu rubulyo bwensakya uya kabisa mbimano ekarodroje na kukura togochi ase merobelio osasensemo ya togora mangana magasite buna busino bwategenda kena mangari itoro gochutikiro montagne wa rekobi asinjira yubukekero je nyoke je kire ya beri kai 10 masense ya moya bona mwancho muri twate balero mosmos nabora kuminga ntora kunira buna gwata gitamange kolende sokaiga oende ase street town ende anso utapata gazeti elibwanje tasenjira yubekero nonye the Daily Nation na boko enyorera senjira yubekero the Standard People Daily the Star Taifa Leo magazeti na mangerero abogwe somera senjira yubekero ekero kwaguriro bwata chini ina mangaro mpete kaseti nero njanya kwaereta bwati ebisanga ne bwate buna bono nilojeka musubati ya monkoligireti akare ngigereda ka abana ba yensu batatu ndime ndibegi sumunjira rosana timedi ke kwere ndegera ke toje korari expire by the way usumundaro tena ngigerero monto kobekero ndenso manyete akana konyona abana bago sino musajo go sumbu musubati mbaga tena bono bororoboli wakolera nabi rakeko konyoranga abantu mbaroro regression nigo cha later kira kolire gento nandi mbaroro rakora rengelinga gokora iga what are the repercussions kulinda abange iga akore gento manya kuitia baadaye liyakora she's not even in her own senses lakini nimba to morobero libo bosera bwane bosera bwaito bwita no to ikora kwaninga nendo itutabani na bishop turakwana ngikirerere enka gosareke karabana usomo subati karobeta neno musaja na oikereria bana mwana abo nije ndike tobikie yuto kwane ndoito kwane goro ya tobikie ora tokonye kigima mwanchu murigereria tigatora korera bwase bono kurinde kiratukira nantu kumanya ke igoro ya mangana FIFA World Cup one isiro ikomo area sasa wanaume mko karibu kurudi manyumbani mbacho kuendelea na mpira tole gobe extended ya mpira kwa yarari tukole Jumapili alitokoli yumo umobwiko rwase timu ya Argentina ne timu ya France kolendeli tukoli ankyo ngoko manyitole karotwere ne kurwaso motimako nande na na twate anankura kwa na tuli minority na majority anlekere katiba ya boni ge kwa na majority na minority etari ko kwa na opposition mono kwena tole kurwaso nsemeni studio otoskene andi studio wansu obo mose
Gusii. Aya antivirus inge kabono kare ko somo bono. Ya ni gazeti kare ko soma. Ya so online ga burgerie video so abosa Ndizi TV le video biro. Ndizi TV? Ya yengo mungainore. Tari Ndizi TV News. Ndizi TV News. Sacha Ndizi TV News. Ya wono digeri bona video. Akai. Nono chomurubirya kabisa gwicingero na papa antivirus. Bintu nobira Ndizi TV News. Jago na so Facebook yabango. Ndizi TV News. Na YouTube yabo. Ndizi TV News. Ayenayo mokora. Ayenayo gwatebie kenaye. Omwanjo ndigeti kurwabo kana togonsoja. Soa asakoro kwa Ndizi TV News e Facebook. YouTube yaito Ndizi TV News. Omakonyora chi program chinyinge. Una mangana yoboremi akoleto na Mildred. Chikosoria chikoleto na ndemo. Papa antivirus akoleto chingero. Amo na mangana mange. Igano obwanzubole bwomo Gusii Ndizi TV. Akino meto bwanzuborobi. Ai! Taki wata basi Ndizi TV News. Aya. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Toba isawe chanda asora nyore chikeki chiyogo chengera emeyega yawu. Enyorero bokole liborobu ya aseduka ya Villa Valentino. Wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri igori ritari kogoita. Ngorosi atore chikeki chimeyega au buna chikeki chimeyega ye nyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka imeyo mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakeresimi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao Enka tari nyumba gosa abana n'abaiburi enka tekoba onyete bwati omogaka amono mongina enka igekoba asinge njo monginaro omogakaro no monginaro arabu yamana gutwara n'abana yamana kurokwenka Omwanjo murire on Ndizi TV na ande nechinga chinde ngukwaria ne asomoroberio bobosera bwenga nobosera bulia buleo asumuchie obwate obonyasaye oyo korenta bonsiamo asamasikanie nagukina nechimbwa chingia ekerenka yachakire nekerenka abantu banyomanire ekere banyomanire banyora abana yamana kobenka ekere yabeirenka enkeye bono yamana kugarea because abana bekere bakinire nyono mumuro nyoma onyana abaisike banyomwa abantu ababona kere bareganka batwara
egesagukerige korokunga onyareve umerana na Brighton Makori kera ritu kuri yuma chinsa ibere cha butuko goika chinsa isato erio bwimanya mange asumurubrio wobosera winka igobwate tariki tomocha gutubwatia Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Kimashini cheito gochiko kurigere choka nduto gokoereza bunurwarite wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorire twakorire tokonyora umubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage. Naboku mwakiresimi omudirector bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batalira ase nsemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni oregene. Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru y'uboroso igotoka Nyamache county ya Kisii nigebwate ibirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigobare asagia abwatobo twerera bwogosomera aborokia nigobaisaine ribagari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigobabwata amabaga asibirasi ao ayerera onyorera umwana uribaga asi skuru yo irianyora megerio no gosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora goikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya soba sombi bwabwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isato choka kurwa ase baraya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano nemo isano marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kini die bilenko bichisemi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
Mima wana mwanju muri Days TV ya Karmanda de utubwati asemambi ya boni Karmanda de utubwati asensema mitandao Facebook Days TV News Digital asensema ya YouTube Days TV News twarode twabaire 9 mwabe 9 kutoka jaga tumoro video nande mogende te kwa 9 nande mosuka genda kwa 9 genda kwa me Days TV nero wansu bomugusi abantu bari bonskuru diankabi otoka se bodi ibeno mwenda to ntebina moto mera sesimiane na mbuya motorigede timu ya motobwati kabisa mosuka ko Days TV nero wansu nandi ntuji Steven atata itoji bona nandi ntuji ntuji kabanyene tara sense meyo tora na kimogendrede ko babuya pia mono assistive ali kana simrubiria wate no watu moyo ko manali aso magani manali ngorwa se office ya Kenya Innovation Dr. Tony Omwanza nande no mugusi umwana wibene ogaya na professor hona pranetina basaiba gusi oikaja bakonyenere ngakia robisi mwate bangu mwana boy child yatigiro magake lakini tindo jingaje boy child na abange balengalia abange barenge na abange sana okay egombuya ono mwanchi muligire twere ni nainde turakwa nake tumanyenga na amangana minority asijideka isano chioka egere togenda se omurubulio litwebwatuke sangincho twaikaransire weekend matuko na mambo mingi stress monta bangoriti weekend machibesa stress imekushika tumatia sokorusi esukungejo yani mangana mange ayu tutaweka kando kidogo egere turarabe ko muziki turasogotera bonko mboche nchi dira umeto de moko lengerelia ayo mtoto shauta no mto Brighton obonko bogo chenchi utasikia kichwa inauma wa kuminga nkikiambera bona pana togo chikuragense ya mane nusu tutabadilisha mtindo tutabadilisha mtindo ni tutakatomete kendakia tutakato kwande majority na minority sara ni rinali tutana office of opposition neta kire kwa gachi kino ndo banyo opposite watena ya mara igwens mana kare we TPBI korege sieri kiama bakandi tutakorana katipo mete bwati opposition ya tebwati the opposition dida nja karena kabeiro rakire ko tutore constitution ya 2010 ikarusia mangana opposition Ponto katwara majority and minority. No mete minority we bunge no rio. Murai. Tido minority. Murai bua bange ase bunge. Murai bua bange ara ni mumeta kurwa kimani chungwa. Kimani chungwa. Ara mabungo Kikuyu. Mabungo Kikuyu. Yes. Ndubati minority. Tumete katwara majority tubati minority. Yes. No mete ningo minority. Minority nkagerete Opio Wandai. Amabunge Ogunja. Yes. Yes. Bia kabisa. Sene diaro no manya. Sene timbe na baronera mbabaze minority na. Sene ti minority. Nero. Speaker manyete. Ino mona kedio bwade. Jozo na watu kwanya kurwana na kama ede. Senate amokonyo Mkonyi bo speaker. No, tadi mkonyi. Ndobate asen National Assembly. Na baromba bate minority. Majority na minority. Awe aruta desa mimi anifanya research kidogo. Oyo Vincent Maina na barandikira ntebe but I'm doing my research. Yes. Medeno sornaro. Osora akare jibu. Osoro ne chief whip. We jibu whip nere. Biro kombiralia. Biralia. Nkiako whip bono okay role chief whip. Nero asikitiba noko whip. Oko whip ababunge. Metibona. Timetu sigero que tari ko whip bagusi lakini ababunga ko whip ali. Ekaro ringere deria ver. Mete egento ngerina ekaro serikali bona bono umurai bwensa tumire proposal which parliament. Pone gasi osoro. Loko wibu ababunga batina egente ke yani goriya abantu banyesaidia nabona ko wibu mpaka none minority minari abatina sirege sukagoch all right oko baeberede de kengero oko wibu all right none iskuto ke tudo jibu bueno pia mwana ono manchu muligere chideke chitume chimenyoga sana ni ingwana tora sense me bwatoke lakini toto to adena minority nja abege tu ase serikali egatwara minority leader or a person okoba the National Assembly of the largest party or opposition parties yani gatwara tu bono nere okoba monene ase no mubaro bwa bange meta ko mubaro
bala banga omurai bwa bange ase bali babwata umubaro munene ase bunge enero kimani chungo wate nero kusema mete mono na bago ikaba masuara ekarbanto tebena obomo bwa Kenya kwanza bwate mangana bono mondo gwa gishabina achire anda ikere mono kimani chungo nero gusuma nero kwegera bari chinyinge ekombena bande ase ebungaje abwaro ni manyete obio wandai ngwe wanere jinsa chinyingake no bono karasi miuro moja nero ni bwate birengere byaye yes nero bakwa egero push nero push tali ndo bwensi ubucha gutene na tebe agaba jiba bunge banu ko changia bale bonsi akibono obi wandai na bwate di bagali nene au tenalio tena yayo mbogo gabi kuru minority tutagete igana yani nabenga nera no mubunge bwa babunga ali bono nero kuba wakilisha monekero ba etriegento one kyango pushir bako igwekanira asenge njondoro chenge speaker nige ko tegerera chinsemo chonsi nandi ngu protect yale minority as much as yago tiga majority ba twara their way igo gwetera kimani chungwa nigabwate nero komanyanga ki affairs cha ababunge bali barabange abo bali kuro Kenya kwanza grievances chabo buna batagete oikiri mutwali osugumire mpaka speaker ya magutware decision igoro y'ababunga naberego ayibona arabaka bakoraria mono ba ko represent coalition jiri nabona Kenya kwanza na Azimio mono opposition leader kagoja mete batagete na mete ndurama yewe propose na bara nyo kagoja mete ngakiria isukunyorenga ki Raila Odinga alenga murai kurukale na gakiri mpaka parliament maba William Ruto gachirali opposition didoja oerera omoche serikali kuruya sebunga bono ndina ngindo Jose Mbowe lakini bono batakatena achikugira kuruya sebunge turuju gukora maandamano buna yare gukoruka mukunji turuju kurangire bantu basembo ayibone birengere bya obwati niko chikubira sebunge asaba bunge ababunge nde birengere mama mboga ali wanjiko atagereiro anyway mwanchu muligereria na harayo ntoko gendro yo mto Brighton our time is up ntoko gendro deputy speaker no maida say National Assembly akurukuru Meru aram senator which nsamo cha Meru Assembly National Assembly a National Assembly. Ebungenen. Gladys Boss. Sholei. Rumai dena kama nyebinde kabisa ambe muno mwanyu muri tatukorabo inaro agenda takoba sense yetu ya Kenya. Mbe mama babunge barwe bare chimisato 349. Nabona bwa bwanda takoba sense yetu ya Kenya karo ase county ya Kisii na Nyamira abunge bajeto Kianda na bane kurwali. Ikumina batatu 13 mbiskura sorongoro gusi na bagumende babiri mete bare bakoba inse area buldi assembly na barabunge batare koro seru mende yabo parliament yabo mono ichina chio tuwane tubuli public participation turu birengere na women rep lakini senjo bale abana abange batakire abasenda bari 47 na nominated by them batakire na barumo bisiyabo batware minority and majority abina ye biro majority to enda bana sense meri to kwirana to enia magogi to so sense meri ye bwatoke to baise gusuka e bwatoke free Friday edition Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi soa asumutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bimirubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News ubwansu bw'umuguzi ekerogendrete kwibanga kugore bintu ao na boigo okoriye duka okugore bintu bigotumeke stima na kubeka chipamp cyo wakamache na kubekerwa esola tochandeka koriya tambe genda Getembe Electrical Services nigo bakonia PVC conduits
chi switches na sockets, chi solar fittings, meter boxes, ebirobu, chi contactor nebinde binke. Getembe Electrical Services ni goboigo bare government registered electrical contractors. Banyore Asamaga cha Silver Building, shop number 1, ground floor Hospital Road. Gose obakere simyase namba ya obisi enoti isano na isato ibere enoti isato enoti isano nemo enoti isano na isato. Gose enoti isano na ibere enoti kianda enoti isano kianda eyemo kianda. Gose enoti isano na ibere isato isano na isato ibere isano inye ibere isano na isato. Getembe Electrical Services asobo korerio buya. Chinyagitari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisi Nebwate birenko vigoro byobokoreri asubo bwenia egati yobokoreri babwate ngamona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogo kora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso oko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirirenye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebali yabagotumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegitari yabo ya Ram Hospital eyuerange n'ekigambiro kya Kisi Low Cost gose obakiresimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda. Ram Hospital Kisi, health first and health always. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echichira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Spexels Opticians abwobale se clinic kyagudika imeyo muchukisi nkuru wabare obukoreri ao asamangana ya maiso nako nibirole magiga yogo kolenga na kumanyu muchando. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bale angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Omurigereria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busyu bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa
risangwa riririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisi Migori Highway gosoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu eyemo Palamax Executive Spa and Baba Ndizi TV ubwenso bwumugushi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogushi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu uomugusi omurigereria bwe television ya Dizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirie yeito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotage tumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inye isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekoro botugo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime asegosori yukwegia ya papa antivirus Igererio manye ikuru yubo ngainereria Mwangu buchabiringo manyara ekarareta Ubwanchani I love you. Nki antara si wanti wa tuni kurwana ka busa Ko digererio. Ora yo ganje. Maisa ayu. Kwenye manuku ya Kisegi Kai vitu babyane bi. Vitu babyane bi la virus. Bora kule. Dawe yesa kumnyo kijingoni. Kai vitu babyane bi lo meta tani ngale ha. Namangana yenyuomo Ngobekera mache bafuta itukwisi Ya ngoja mweta manchaja akuba magendo ubwantu kwa amache ngobeka sana chiamambi kakisa antivirus ubwantu kwisi bisana na konyara mache abuka tiriberera Antivirus talikurara nyumba Saso kinyomo yane unausika haje kwenye nyomo yane Inki antivirus igoro ari kukwatolera saso nara irumo ale korota Sasoki nigamereta mate antivirus Sasoki no mu ya pi Mondora mokune kiale go ibono kunireje Igo sasoki nero No nje ndira mwana sasoki Vochaberi nigari nigetiro kiogotene nienka yomusacho yomorebi Eronginte tokutneye yenga matumbo tetengene ne sanga Kera rituko rya Jumanne chinse ibere chabutuko na boigo moiroro rituko rya Jumapili chinse kyande cha mugaso Sasoki utari kwa chui isike Jababa bwata kwa somo To matokora mistake onde terenda gra ya matanga Onye mante ndikuti konga bari chisuti chamara Jembe ke kristo basi peke taye ngeta Na tingo te tingo ndani tarachiro kubulero Ndizi TV Ubwansu Umugusi Uncle Styles Eyo Kusto Sabiri kumba sabiri omoitongo Mano nyakundi korwalya lya mituga Obeiro mosani womoyo Obeiro mosani womoyo Indochi ngane vikone nche wachana nae Evuatoke Friday
Uncle Styles. Eyo Kusto. Sabiri kumba sabiri omoitongo mano nyakundi korwaria rya mituga obeiro mosani bomoyo obeiro mosani bomoyo indochengane bikonenche wachana naye dorachenka mamia nenche tomenye naye dalirira korenkoro yane nikore naye ninyiwe buya ekero ero kwengi na babana bane. Songo nalingio wagerire natarire ge Kongo naye weka nyanjete sabiri onye naye nganyete sabiri batebaye wanzaretie sabiri tani nayo mesetie sabiri naye weka nyanjete sabiri onye naye nganyete sabiri batebaye wanzaretie DCTV Free Friday imeyenzakia amangana y'abakoro botambe nigagoteba amangana y'abakoro botambe nigagoteba aye abakoro bakateba aye abakoro bakateba amangana y'abakoro botambe nigagoteba amangana y'abakoro botambe nigagoteba aye abakoro bakateba aye abakoro bakateba Toke Friday. Emeino y'abakuru batengari ibina. Emeino y'abakuru batengari ibina. Ndandonge, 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 ndandonge. Netamoro yere tamo ibi. Netamoro yere tamo ibi. Amangana y'abakoro botambe nigagoteba amangana y'abakoro botambe nigagoteba aye Toke Friday aye abakoro bakateba amangana y'abakoro botambe nigagoteba amangana y'abakoro botambe nigagoteba aye abakoro bakateba aye abakoro bakateba Toke Friday Toke Friday Toke Friday Nyabororo nyabusuku naye baba ngo isanekane kini kyao orogende manyanga ne tabia ubaba bikagera tobanti DCTV Free Friday imeyenzakia Nyabororo nyabusuku naye baba ngo isanekane kini kyao orogende manyanga ne tabia ubaba bikagera tobanti ndindi kori buri mandigo bokima baba nigombo adebichaya Toke Friday nigombo adebichayao kerongo komisi nigonko nyekisi amono yo no mo negite kenya beta igonko kechwata se
nchimenyetera tiriotegete nyabete igongo komento moisio mobendenekera konyandiria nabwate chibesa Evuatoke Friday. otikane boda boda torakoiolise babonyaruke ingonchete nyabeta utukona yekorota konyandiria nabwate chibesa unagonako buleire Toyota ingonchete nyabeta utukona Nyaboke tu foifon Evuatoke Friday. Evuatoke Friday. Nyaboke tu foifon Ihonda ke Tata Nae kerandi kyanengo sabusia Koigwa buya yekero kiso kisya Tata Nae kerandi kyanengo sabusia Koigwa buya yekero kiso kisya Gusia yonsi nae tire Tinda nyoronga bunaye Nyasa uyo totonge tena manyetenga nobo yone Yetacho kyanense nkwebutera nkwebutera Yetenga kyanense nkorugera nkorugera Konyandiri yangu manyakare Ndare witenda nabasya Terema yane togende naye Ntabukyoro gendo naye Tata Naye kerandi kyanengo sabusya Koigwa buya yekero kiso kisya Evuatoke Friday. Naye kerandi kyanengo sabusya Koigwa buya yekero kiso kisya Nyegeria yekera ndio rusiba kama kombi Nagotigera omubero nekyababa tongombi Inju yotegete njunkoe baba uri tonkoe egetanda wiri kyagontegore Evuatoke Friday. manya murindo mutambe no mutambe tororo bore ubwegetambe Bang bang. Mashwanda Isazeriane nere Nyamira County. Isazeriane korwa Nyamira County. Isazeriane nere Nyamira County. Isazeriane korwa Nyamira County. Isaseriane korobo songo, Isaseriane de Kisi County, Isaseriane korobo songo, Isaseriane de Kisi County. Bam boom. Under pressure, everybody under pressure. Under pressure, Nyamira under pressure. Under pressure, Bosongo under pressure. Under pressure, Kisi under pressure. Paka kwa Nyagara mam. Paka Kongwae. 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 Japo kana chongo ila mugongo kana nipa usongo tuvuge bongo nitakapo mapesa bila longolongo Ndizi TV. Ndizi TV. Free Friday. Udu Nzumi Kraidro Tomorrow Teddy promising Yabangwana Tigendagere Tomorrow Teddy promising Yabasani Tigendagere Tigendagere Baki Tigendagere Tigendagere Kogera Matukane Igabarire Tigendagere Ndizi TV. Ndizi TV. Free Friday. Evuatoke Friday. Korunya Biosi Kudu Nzumi Kraidro Tomorrow Teddy promising Yabangwana Tigendagere Tomorrow Teddy promising Yabasani Tigendagere Tigendagere Baki Tigendagere Tigendagere Kogera Matukane Igabarire Tigendagere Baki Tigendagere Tigendagere Kogera Matukane Igabarire Mobere Tori Gotengwa na Makindi Nganga Makima Yuntitore Mambia Tima Yetibu na Bora Kimentera Makuneni Ngembore Ngere Linonyele Chinsaga Omotero Burukani Nenderema
kwaruma oko bateri buyo menye ninjara omuntu agokorega sierinda nyore getarie kikwanyolire gekeigo mwana omintaye gokie kikwanyolire duringi tuna kikwanyolira gafishi kuna kwanyolira gachoma ruma korwa buto chenge buna maruma tomorrow teri promise nyabangwana ntigendagere tomorrow teri promise nyabatani ntigendagere Evuatoke Friday. Narenga sisimiane arawoti sawa ke onkarore bichaya ena sayo motoma ene tingina tense yemo gari ya namba ya onde no kwegena sengoro yande ove babala ena lego sabaya tongana ekyagena konyana wantire na nyasa unaromu ya inu bitano kangancha baby asole na ikire waigo waikire karanzo mwanti onde korende karibu sana sengoro yande naide it's canonies abaiseke baitotigo bosanga ngaruire sengora kokwa mbonyolire mochunguzi ora momanya marende ebyabo bisi byabaire maisomarole no wanchani obondo wa maiso Evuatoke Friday. Kamonyora mwi wakangombe gairo nyachire ani no mosururo lenke maita chambekire Leon 254 Vital B Rika Mikasinyo It's canonies abaiseke baitotigo bosanga ngaruire sengora kokwa mbonyolire mochunguzi ora momanya marende ebyabo bisi byabaire maisomarole no wanchani obondo wa maiso myoye tamanya kamonyora mwi wakangombe gairo nyachire ani no mosururo lenke maitora chambekire mare osigon botambero bonde timbati Evuatoke Friday. Evuatoke Friday. Ndizi TV. Ndizi TV. Tokolere sani ya mama sangi Tokolere sani ya mama sangi Kachoti gepi Tokolere sani ya mama sangi Kachoti gepi Tokolere sani ya mama sangi Kachoti gepi Sani ya mama kachoti gepi Kotebi ke maina eto wetia Kosange sani jetinko ganya Eto kene yane na bonko gani Bojinga bunobo jetinko taka Onyore na kule njomo taka Kumaete ni kwate pako motoka Nobonde kene na bunko taka Okonyoro muntata eto tosang Bakoli ebyara birira mage Nakwati oboso kwa kowomo gima Nainche kumaete nta eto bogima Tokoliere sani ye mama sangi Kachoti gepi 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 Hey Abasaiti gamasa Voy a cabeza katika jodi gepi eta vie dige jezi kabisa.
Sana ya mama sangia ya kabisa naona kombe tikatutige kabisa bia kabisa mwanyu muri bono na liere moto kabisa asomorobere bwato kiri tukonelia Friday to kware ne asomorobere bono tuwe bwato kiri emambi yabone kwena kibuna omorobere yogo chira senjira ya bene kabisa Friday yengia kabisa bia mana gono mwanchu muri yere karo kwaro riga tuwe bwato kiri se tuikaranze teona tumesema hapana sasa ni kusimama juu egara tukinia maberera ndo chiga se studio tuna joto kumaanisha ngesho naliye chagete kwa mpigo tena zaidi ananze soto kuvote korwa tunashukuru tunakuvulia kofia we salute you asomorobere bwato ke free Friday edition again toko kora atutumere ujumbe tutabinga yoto wate korwa semambe ya bono tulikira alia Facebook Ndizi TV News digital abayigo YouTube na tole Ndizi TV News kwa gocha SMS number no eri gorogabu 0792192834 otokwa na ama okwa na mona intwe ototabinga ngotera kiota getekero kende nkwali getekare I think producer ito ya chiasira matera tali makegabo akorwa nere John Kibati the hottest the baddest the major producer yomorobero yoiga ekero bono tua chakire compig wakubadera na chusho utakwenda kuna secretary wana arimede ya APS obenere secretary kaya terete simito na SMS para que vale batomire todo tena ndoto que tio bene stress que sakirali tuko lia chumatatu goikali tuko lia rero nto deve na bono kebinto bibe kabisa bya kabisa kwena kyone binto byajira senjira ya bene kabisa bya kabisa karotoro cyo mwanju muri sarato deve na bono bire kabisa ya adene mero birere byabona good morning goba kwani korwa aiga korwa bogirango mate nyamarambe injineri sabigiriya twate ari ya bono ya soira kabisa one kwanya oraso moroberi bwato ngoto mama kwani ikere my daughter Animora na abaibuli bane bonsi mbia kabisa lisabiki leito ligeni hey Marubi Richard na wapata kutoka Ogembo semsa itibonge niko ndani hadi tamadi mmono akona Richard Marubi ujinse biyota na bwato kebono ere kabisa hi Ndizi TV Hagre kutoka Bogiaku musho iko fire iko rit na naomba ngoma ya Sun Kid Embedodo. Okay. Sun Kid itawakujia mwendo wa saa 8 kamili. Mwendo wa saa 8. Request ya watu anyore kwa tomatore gochia sensa meri kabembeli gono marogoba anyore request hii. Hi Ndizi TV ni Ruth kutoka Nyangena. Naona show iko poa, tuna enjoy wote haki. Hanya tena haki kabisa ba enjoy ya session mbia mano Ruth. Wow show iko juu abana ba minto niweke obwanjani ne scam. Oya ngoda kemi so bimotango kusema diricha nyangongo. Adana bekeruga kyobwanjani neskam gode producer umepata hiyo kabisa Cynthia Nyaboka wote na show iko sawa iko rit sana na anda bana baminde mwachi mwatenena na ndo ndo tene tuski ebro Cynthia blemono ekrote na umroberio ole buya kabisa show mokaya wote na kuchin sema jirichia karantina wote na show iko rit iko sawa bekero wote gode wenzi welcome to fulani na wote na ngobe bekeruka mtu fulani kwa komo kisana kabisa Brian Nyajoya wote na ensere ya mbekera watera chimbe ba chanyari Brian ngobekero watero asante sana tumesikia na itendaligeria Ndizi TV News digital alena sema ya Facebook ndo chenga Kisi to the world the shadow empire akolika korwa Kisi go chensengi mabuna botambe na ndo me yomorobelyo korwa Nyagancha ime ya Sameta na otorama ne familia yonsi my mother Joyce and my daddy James Nyabuto finally ga kiagote vanti ayo korwa Grace nigara Nyekitalia Landmark Hospital and nigaganitia masabaito mongina Grace na baroire bonsi twabaganire ko bwena kwa bango engineer Vincent Maina ale ko nginyirigoro ye deputy the deputy majority speaker mbia mono sana kolenda gotebanga enseye ne single room itanifaa sana kaleko mnyakalia Saron Tita ali Facebook ndo chenga Evelyn Bikoro agotebanga karibu ndani ya mpango tuko ndani hadi mwisho tonganye tabageni baita studio kolende na ale konyora Faith Stan
nitatesa someday. Asante sana Evelyn kwa chisemo cha Mountain View Nairobi. Ekarondoje Samson Oroswa agoteba watermelon okay agotera kwa watermelon konde wensi tigango savere mama, that's also my favorite kogoso ire na watermelon. Asante sana Samson Oroswa. Ekerondoche Divina Morabo igonera kwa South Mogrango naende otomire agoteba ako ndani ya show, agoteba gotea mashabiki wote tuko pamoja nyuma yenu mpaka mwisho. Tuna enjoy show sana. Asante sana bali mwezi mwenda tokolika Edna Ondabu na Korodire Korona Manga Boda agoteba enjoying the show so much. Mwale wancha mombekere agotera van quiz kogoteba bitina. Okay. Biamana sana nkubikirwa rogotero kukura chinsemo cyana manga. Mbiya kabisa manje muri bono muroni go bwogetega kabisa kwenda kwinde bintu byago jira senjira yabene kabisa. Hey ni Esther na watch kutoka Mosobeti ni Jesse kamtu fulani na Vine B neli kam. Nika na Vine B. Okay. Na agote abache rotero go. Oyo no mwarimu Marubi ga Kisara ni yake wimbo wa Danili naye ekirandikiane gatotero kungwacha nyabuke 254 korona marubia nyorwa keragene ngwa chezwa aketo anya chinga kina nabo gochutirwa omwarimu Marubi korujinse mochiri cha Ogembo. Special request nera ya chire akoro kwa Hesbon Nyamete agotheba please pray for me kenyoro yansalire settings ameharibiwa settings gani producer kenyoro yansalire settings kwa nebira keigo kolende naboko cha senchira yugo ikirano naro utumire wetera WhatsApp naro kerogonya konye igora Sara. Hey mimi ni Domi kutoka Kiango, naomba wimbo wa Faint Stand Mr DJ ikam. Mr DJ yona the name interview kabisa senjera ya bena kabisa. Hey ni Ani kutoka Keroka, naomba wimbo wa Nyaboke 254 single mother. Kabisa watu wanasema kwamba single mother nera taito yane. Bia kabisa. Asante producer Vicky our very own agoteba kama wengine wengi leo kidogo niwe victim wa kuchelewa kazini na manager asinisumbue leo kidogo anisamee kwa sababu na watch Ndizi TV ebwato ke free Friday agoteba that is part of my job. Danzi ya Raj ikuje ina producer Vicky akaregotea kabisa sababu into kabisa mwanju muri gwetera sina mbira seskine igora mira nabo kutubwata sense mu mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital boga sense ya YouTube ni tonyora Ndizi TV News to kora tere binte bitindi kabisa itukora le bwato ke twabere to tware stress weekend basa sapa ni kupan twarusi stress iri kabisa twanyeruzi meteka rwate ngere stress yekurwa bintu byego sense wese musikine lyogo bagote bago musikine lyogo muziki ni dawa ukiutafuta utakuwa sawa ukiusikiza utakuwa sawa inatoa ile mawazo yani virengere vye weekend makoro Jumatatu mpaka Alhamisi muntu nabuguretia mangana mange emechando ni menga marwaire nchara nini kolende rero Friday lazima tora harusi stress mwanju muri magani itongo abagani baitongo kubarase studio basani ngo kubarase studio ntoko kora murobere mosania tai ngo jale lakini ataraja yatira na sensa merende studio yes toranya kabisa mabirera kabisa bwana dia mabirera dige kabisa atwende kina bona nse ya birwe producer sasa kazi kwako ene kine vitu vya chile kwa wewe Ndizi TV Free Friday imeyensa kia Eyo kusto Watoke Friday Fresh boy Obe ekenyoro yansaliri settingisi Obe ekenyoro yansaliri settingisi Ekenyoro yansingire tingati Akiri ya beire tantana Ekenyoro yansingire tingati Akiri ya beire tantana Ekenyoro yansaliri settingisi Baka bono nsire tie networki Kingote mako gacha inchi savingsi Tibata itinking ye netiwathi Echuanga ngorare metungime Bimambia enyongo ime Binuse bitagete mbisazime Marua ya beiro mosanione Abande bagotebe bari moinde Kimanye tingi kiambere tingi Mubari motigori ore Dwaito Nkeke gose janchandiri Obe ekenyoro yansaliri settingisi Obe ekenyoro yansaliri settingisi Ekenyoro yantingire tingati Akiri ya beire tantana Ekenyoro yantingire tingati Akiri ya beire tantana Watoke Friday Ekenyoro yansaliri settingisi Obe ekenyoro yansaliri settingisi Ekenyoro
yantingire tingire pi akiri yabeire tantanaisi ekenyoro yantingire tingire pi akiri yabeire tantanaisi Ano muntu n'omwitina b'omusana omugoko yendiryo kulya masana ogukina kumanyete nkulyerole sana kumbe mwanya bantu n'ebiyumbata omwana mwomutosoma buya primary mbake university igasi yabokuliye gasi kugima bw'omukongera kunegesiti eyesu koranjira n'amapema abapasta baita kongya masaba indoche nsaiga yabeire bube mwanya bantu bamite ngo dukora obe ekenyoro yansalirisete obe ekenyoro yansalirisete omusacho yo magarine gali kogende gasi kobarenjera ekonda gitega sabetie gari omuntu olyogo kiwesagara mubuko konyora amasagara gatebye konda gina ibeirwe kende kimwata gina ibi omuntu olyogo kiwesagara mubuko konyora amasagara gatebye konda gina ibeirwe omusayansi Watoke Friday niyende omusacho yo magarine gali kogende gasi kobarenjera ekonda gitega sabetie gari omuntu olyogo kiwesagara mubuko konyora amasagara gatebye konda gina ibeirwe kende timwaja gina iseirwe ekonde gachaka chindobo lyoka kangokorwa igakwanza ogotyoka agaikata bwatie kiambori ekonde kaumbiere story matuko makeigo mokaya karwara kalye gatira presha gatwara ekonde kamuiranya getali kumboria igetinda gitari enseye nesingorumu oria ikagotebi enseye nesingorumu togosera muntu pi togosera muntu twegire chinkobogeka teroche butara kingeka nyabantu babono nibikoneko bakongia maisa kwebirore enseye noboikongo etatore emyaka emite yongogwatore landirodi tochaye tenanti mampina gache permanenti enseye yabono tebwatie siri tosi bimonto komwakire diri siasa tobeka senkoro Watermelon chikira idea Watoke Friday Yo mogo como momito Digantere yo no mogo como momito Asana ikeire momento con la bonza verá Watoke Friday Ndizi TV Ndizi Free Friday Watermelon chikira idea Digantere yo no mogo como momito Digantere yo no mogo como momito Asana ikeire momento con la bonza verá Pogi mamenyete momento con la bonza verá Asana ikeire momento con la bonza verá Pogi mamenyete momento con la bonza verá Imamu kandenda kurundo moke Asante mama Okangire sukurumbo mosike The honorable Nigona tene nirege tunga kiego tinarosire Timbati amaboka masani ndaneri uko nalikire Imama tigango tebi kurengoro yane lingwanjete Inari konyora no nyakabeza nigari kuguri Ubunda amaboko buri mambya mbokibuya Torosa unsabiri mambya mbokibuya Digante yo como momento Digante yo no mogo como momento Asana ikeire Watoke Friday Watoke Friday Obanchani nesikamo Obanchani nesikamo
Ese ya ikere na imokereria maboko iguru kingoteba isarenda. Amangana ya mapenzi antamire gakia bandone chipuritenda. Igatigare kobe bachera kobuaga kingo na kwara maboko njera. Timatinge tokikerike gochikagero muntu wacho muntara fero imoko gosera. Obanchani basi kwizine zika mtingo kirentera banto bakongena na zika umota kokongena paka wanchangana yebe kanda kumbabata banta begeto moringi serera. Obanchani na inchega kiaya. Obanchani aseya ikeire inchega kiaya. Obanchani nesikamo. Nesikamo. Obanchani nesikamo. Nesikamo. Kerata getere keriata geteri roya goko gombia buya. Keraga netiere keriaga neteri roya goko lenda buya. Unatoka lente kongaine kabango. Taki kwa mwancha. Kwa buga bono kwa nyoliro yo. Anine kiunga. Omotie nyomotanga ni mwancha ine mogo taramo na inde mwiwana ine. Kwa mwegena woika kwa mwengoro gotumekero akoro sana ine. Ochaka wekora ngatako maiti. Tariko reply message. Esimyo waka buloget. Abasani bao na watagete godeti. Evuatoke Friday. Ndizi TV. Free Friday. Evuatoke Friday. Are you ready for me? Nikiamka asubuhi, I see your face ukicheza na kadogi kale ka kizungu. Tabasamu lako lanifanya zuzu. My type wangu ndo wewe. Mama wololo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Mama wololo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. I like the way you look at me. Boy, can I come closer? Evuatoke Friday. It's your girl face done. Are you ready for me? Nikiamka asubuhi, I see your face ukicheza na kadogi kale ka kizungu. Tabasamu lako lanifanya zuzu. My type wangu ndo wewe. Mama wololo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Mama wololo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. I like the way you look at me. Boy, can I come closer? I like the way you lift that thing. Baby, can I come over? Jirani mina wewe tupendane. Uje kwangu nije kwako. Stay till my neighbor. Jirani mina wewe tupendane. Uje kwangu nije kwako. Stay till my neighbor. Sijapata kama wewe kijana uko sawa. Yakijimbe bachanyalire. Nsumbogete yakijimbe bachanyalire. Ntagiteke moni. Homo science. Evuatoke Friday. Bang. Ha! Migi! Yakijimbe bachanyalire. Nsumbogete yakijimbe bachanyalire. Ntagiteke moni. Ntagiteke moni. Baptizo manizo. Ntagiteke moni. Chimpe baga kichankorire pi. Nabeire machwate chanchandire pi. Chikandiere suti ngochero boko. Eyeme kambwate kandioko boko. Chikoroma chigouterera. Nyomba gochaike chigontegera. Peregento ke nyomba chitaete chikombe. Chimene gisane chimene bikombe. Chiragero muiri tomogeni. Chiavise yanga yo mogeni.
akareto busofu ntebeji akagenda kametete bisete naende kerense chikoigorana urakage mwana chikumerana erekona yenyomba chikoeregana ntaranyoreke muni chikontigana Erakijimbe bachanyalire Nsumbogete DZTV Free Friday Tugaisana kurwe sukuru tata Tugaisana kurwe sukuru Gwaika nyumba city darling Baba yane ninki kwa rosiria Nago tevi neke na rosiria Tata yane ninki kwa repire Umu baby ninki kwa misire Baby yane kariwe mesa No mogoko full time Nyumba minto tuwabwata umarembe Omorembe Bana baitu babwata omogoko Omogoko Nyumba minto tuwabwata omorembe daddy Nyumba minto tuwabwata omorembe baby Ninki kiawete Bugima unjuka baby Buya warenge Bugima unjuka sweetie Single mama Eyunere taito yane Eyo mate no kurama Bande bandu kumunyaka Single mama Eyunere taito yane Eyo mate no kurama Bande bandu kumunyaka Singo tara na mariguka Nubu taikere kona Bana bane babarama Babaruka chichokora Mechi gweta batugamba Baturuka chichokora Ninche mama ninche tata Somogoko na mariga Bana bane gonkubwata Omonene tututiga Nuinera sakogenda Omonene tumutiga Ninki kiawete Bugima unjuka baby Buya warenge Bugima unjuka sweetie Single mama Eyunere taito yane Eyo mate no kurama Bande bandu kumunyaka Single mama Eyunere taito yane Makobiara ntengolerande Makobiara Makobiara tige bitina Makobiara Makobiara ingo morembe Makobiara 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 ntengolerande Makobiara Makobiara tige bitina Makobiara Makobiara ingo morembe Makobiara Makobiara ntengo nganyande Makobiara Aye tata bamura koigwa mukanera tagete mama koigwa mukanera chaite kanyomo mukungu nkamutiga nkagende tauni koligyo bogima kera lituko chisimi cyanyarire na rosidenje ko nganyande kumbe mama chande temokane lyogiri omanere talikorara kingo chigwa geresi ni mama nje na mukaro mama yani fight stand amatero nsipichi request iri mwabeka ngora nginga kila mtu ametosha amepewa size yake kebembeli obe twajire kebembeli sana metaranganga amone metandege ayina ara makara are the most expensive nikare likikwali bekaiga to ikinaona kobokange yono manche muligeria tukombaya hapa ndani ya studio tume hantu ebwato kire we kabisa hai ndi Steven Rose kutoka Nyamemiso ni Jesse Nonginyore by Superboy Junior
No nginyore na Superboy. Yes. Ere otebiro yo Rose kulisa maji nyame miso. Kabisa ni hai. Hey, I am Sami kutoka Zankoe. DJ Big Up Maze. Okay. Moja ya Will Paul. Hiyo itakuja saa 8 wakati tunavuka mipaka. DJ itakora Maze. DJ Big Up Maze. Usitishe ruhusa kuguza machine. Haya wachezo ya Will Paul itakuja mwendo wa saa 8 saa 9 gari ndo Super Petronila Mokeira asomo video Urban Blaze Busia Urban Blaze aka Ekebe Mbelia Robi generation Oyo Superboy Junior enyandulie korura Umefanya uamuzi, umekwenda baby sawa na siwezi nikakutusi kukuhanda, hapo sio sawa. Okay, ukifanya uchunguzi, nilikupenda hadi kupagawa. Nitapata muuguzi, nitapona hata nipadawa. Asenkwe iwere intobororo, tikwale gote bati wantagete otuko ntiri gocha Oyo Superboy Junior enyandulie korura Umefanya uamuzi, umekwenda baby sawa Ebuatoki Friday kukuhanda, hapo sio sawa. Okay, ukifanya uchunguzi, nilikupenda hadi kupagawa. Nitapata muuguzi, nitapona hata nipadawa. Asenkwe iwere intobororo, tikwale gote bati wantagete otukontiri gochanonya ntoro kero na inyuire kiwakolete unawatiete kabebirero omoisi omobenche ntandegete asora kende konyamasabo litukondika yorangi baby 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 Awetonia ya sokotara Una wantigete para Ebuatoki Friday Ipo siku takumbuka dakika vile tulipiga zile mapicha Wangu kila kitu ni swadakita Nakaza moyo sana kila kukicha Uzuni wangu najua utaisha Nitakuwa fiti strong and finer Sitakuwa na kinyongo kama fala Siku zote baby mimi nitakuombea Ondora nyore bona uanche Nantera bako ngutomotiga Insi yimbo bere bonirende Orole mapema yoto totiga Baby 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 Baby, baby, baby Awetonia ya sokotara Una wantigete nche para Kalera mono bunevara Ebuatoki Friday Nitakuwa na kinyongo kama fala Siku zote baby mimi nitakuombea Ondora nyore bona uanche Nantira bako mutumutira Insi yimbo bere bonirende Orole mapema yutututika Baby, baby, baby Baby, baby, baby Awetonia ya sokotara Una wantigete nche para Kalera mono bunevarara Nginyole no nginyole Imadere oyo atara
Biako tumojumori bone ye bwatu kabisa bagari beto na yure na baikire asi studio kuna tetu somege SMS zeda ke moiga ha Indis TV ni Edward Onjuru korwa Irondi show iko sawa ijeze amaskani Sara na Brighton show iko mwa bwatu ke Friday. I like the show very much. Brave for me Muma by Dan Lee. Anasema hapo chezeru na Dan Lee niweke bwata segeti Bwata segete. Bwata ko iwete style gete chencho koboko. Chencho koboko na koko. Ade anere abekirwe ku rujinze mejo. Hai ni Teli Mora kutoka Kenyanya naomba wimbo wa Danili Chimuma. Ambie mono Mora nioseko eke ngoma ya Chimuma by Danili. Mimi ni kutoka Enchoro Magogiki. Abasabire Chimuma sana. Kwa bekirona. Chimuma bado Mokoti ako ndani ya show kabisa. Joseph Mokoti ade Januari Misa Jumapili Nicodemus from Nyakwe ni Jesse King Mose mbuye mono kwa base show ndio mimi ni Felix representing from Nyansira ni Jesse song ya Danili Ndemerelie mbuye kabisa. Indis TV ni Imam toka Liamiruka Nyamira DJ hapo fiti baba ajiria fitu ni Jesse Babuji na Van Quiz era in the tail. Okay. Jesse meziana kwa assist studio. Asante ndo chenga John Kimori korwa Nairobi na sebanga kondani ya show akote watu bwate loud and clear. Steven Ndemote banga nichezewe Monto Mosacha by HT Captain 001 eno kumakoli akote ba ako locked Eric Baraza akote banga my love muko hot air moto sana. You are not opaque Queen, you are not opaque. Seen hard, loud and clear. Ibwatoke Free Friday. Today we are not chasing wild goose. We are chasing hakuna TV kubwa mbele ya remote isipokuwa Ndizi TV. I love you guys. Chese mazino njinge DJ ngajele so maybe resa to gankore ngende dike sara ba ndromoro ni chese nyaboke by Jojo Brothers ni Jaymon Junior kutoka Iranda. Hey ni Domi ni chese wimbo wa Faith Stani Mr DJ ni Come Breeze. Hoyago hai ni Fanis kutoka Embassy. Nimewamisi sana watu wote wa Ndizi TV na wote jirani yangu hapa Nyausi na mtoto wake nawaambia nawapenda sana. Nicheze moja ya Danili. Ngakora busara nachiko gendera ko chisoma jinyingo majumoni. Hey nimefu kutoka Gembo niko ndani ya show nicheze wimbo wa Fine P. Jesse mesino de jinyinge majumoni. Ono gendera njeko suka kego sara baendere no magani lakini tonyora na chikora jinse beri chamara oba asobo sera bwenga. Yanya kwero beri tuchukome na somoro beri. Bye bye. Asura gende igon koko sabera maya Ondora koire inwe momenya nebuya Intagete omenye buya Omenye buya baba Intagete omenye buya Amono yo kwanyorire baba Mwenkoro yao yonsipi Toiro era magosaria Mwenkoro yao yonsipi Toba isa baba gosaria Orenda monenyo mumanye neira ya rueta senyasa etata Osoma baebezo isano elindo manyayo gochika kwa tata Otige kore tabasa cha nyomba Omanya masangine chimuma Otige mushene kogamba gamba Omosika yotige komorama Andonsi asore igonko gosabera maya Ondora koire inwe momenya nebuya Free Friday. Musacha nebangaka watyogongo tawanchamo kungwera renderwe Chombe chane ntagete chira netebya mono ywera korwere chai Kobasaba nokori kenyangi ntomere Kikwanyoliro Friday masese nyanya sai Kingi Mose Amona vikinyang nande tuiranire Pasifu Kumbiro ya mwacha inenere Erikira samani Eki wakurwa senya sai Ngura menye no mogoko
munya kieni Ewuotoke Friday. Asama vera asama ya naende ningo sabere omongu aigole chizera Nikorende asama Ewuotoke Friday. E-Generation. Ebinta basacha ntutogo eterane ebingo musacha nikokoremererie nyumba ebiboko nabogwakwa lakini ndume ni nani inabidi ujikaze gasi obisi nabogwakwa lakini ukikumbuka bills inabidi ujikaze madeni gocheikanika buchete chifisi gocheikana yachikanyete basacha nabange bachiregete taliwanja kwabe ndugu nigo bisinyete okoika mogoro bakurue konda mukungo gotebya ngarudi kwa raha irana motenge na babo mora babo bochere na botagete muntu mozaja kare moyo mukungu ni gogosikwa muntu mozaja kare moyo abani agosikwa mutigeigera nyagwe suguma ankyo na bekomesa mutigeigera nyagwe suguma bambena beko bara bagake mechime bakwete bakaera bari bare moye bachandegete magonjwa ni mingi banyaregete maisha ni ngumu batezegete lakini mume nani inabidi ujikaze musacha na bokororogwa seka kumbe ndani yake akuetaka ebikungunya getiara mbibu atibosoku matusi ni mingi bichaita basacho musacho monyeno kobyariria bana tobu atibosoku sikabana tobu atibosoku sikabageni esesembe tali no embogeni yali musacha kokwali mutota gotigere chifisi chimansa mubabu subu gimama ngere na bado muntu mozacha kare moyo mukunguni gogosikwa muntu mozacha kare moyo abani agosikwa mutigeigera nyagwe suguma ankyo na bekomesa mutigeigera nyagwe suguma pambena beko bara abasacha baminta semwabeta mwenzi hapana kubali tukufe mapema kokonyora time kalie zembe okonyora chiza kalie binto omwana ominto kaliobokima tigakue ngata kalia kanyama tigakue chanda nebyotanya Ewuotoke Friday. The ding dong, my dread Johnny Hazard. Kama sisi nyewe ningekuwa Harvard ama ningekuwa na kina Hazard pale Stanford, but damn I'm a drunkard. Sina afya manze nimekuwa skeleton, niko weak hadi sizibeba microphone, mdomo imekuwa mouthpiece ya saxophone. Nili lose 5 to kukosa sex homo, yani kila day ni kuchana tu, kuwasha tire na mabeshte kuchoma tu, baadaye mtaani kuleta noma tu, sabu tukikosa form ni kusanya tu. Silewi leo walai nimekata, silewi kesho walai nimekata, kesho kuta mtondo go walai nitabaki so badi siku nitago. Silewi leo, silewi leo, kesho kuta mtondo go hadi siku nitago. Silewi leo, silewi leo, kesho kuta mtondo go hadi siku nitago. Once again history inabo, mi sipenda nikiwa drema ze bila kuna go. The more zinashika the more unashika moja, wenzako wakigrow unabaki tu kwa floor. When young nini dream kuwa pilot, ni fly high from airport to airport. Sikujua nitakuja kuwa idiot, eti niko high sabu DZTV. Come to Friday. Ebisiva na kiotagete, ebisiva ningotagete. Ewuotoke Friday. Whatever nerutagete, e champion kagoika. Whatever nerutagete, sekenare busonga de okoroku ebisivo nyabete tauni yansura bugere negesim. Okorira basate ntira kare ko basiba, aseri tukera koriri koride kegin. Anganyete korume beskuisiga menyete nyanchoko batokiri kera se bona roje tari wan. Ewuotoke Friday. Tari watoko beke bitumbo katine bibili bechikan. Abotore ta chimiora, abotore ta matobo tamakwingo terapi tu boira buna panado monyore mpaka makori meragotori gwa matomoro kebeso kure pokisi jagwe mebuna pu. Ebisiva na kiotagete. Ebisiva ningotagete. Okorora vikiani, come to flani.
Sumaili finally ebintu bya Sumaili ide wansegete sekirera bunamesete ide kwanyangete akirera ninchota gete ide wansegete sekirera bunamesete ide kwanyangete akirera ninchota gete ugate bando moriri bunarikonde tinanya gwesi bingo choke sauriri konde ndabogete buna maigo bugeri konde nyumba tomenyete neritombe ngagosorora ngo nyuomo gateba no yanyokoba yakwa bato mwesa koruseino so meto bwende digiri korumaseno na inche no botake tore kipucho gekeino pero ninje simba no kara ingo mete bune kawa yakaya Friday imejisakia DCTV Friday imejisakia DCTV Free Friday imejisakia barandi pero togo tengan ba que queman be quema be abangi narute que iriato abakaka korabu ke bichuria pero neri tu kolya magoko ochichamo indubu Free Friday Evuato que Friday expensive son. Your DJ one, you come to Flani, you shut it, run it. Ai megore yo no socorro assegura. Evuato que Friday Ai megore yo no socorro assegura. Anyondo soigure kwana. Nongoro siriria go chikori. Anenya getinga no mono akoyetinga. Kwaga na ngaba koyetinga. Kwaga nerembi kurari. Yo, I know freestyle thing, you give me a say, expensive son. Your DJ one, you come to Flani, you shut it, run it. Ai megore yo no socorro assegura. Ai megore yo no socorro assegura. Anyondo soigure kwana. Nongoro siriria go chikori. Anenya getinga no mono akoyetinga. Kwaga na ngaba koyetinga. Kwaga nerembi kurare. Wanzu mwenye mwete seni kiandizi TV ni joto Mwenye ngaibulizo ni andara to bekera magaiga tu akini jema berera garia. Ni producer ito John Kibati, the baddest, the hottest, the major. Ase Orgongo Rwagusi. Wanzu mwenye kikuwa rodeiga. Ekine kioro kalio ngavono tumeanza show. Waga nonye bacha banyorire ni mengi. Iko pale njiani kwa ndeto wakangambia mono. Wanyari kwa baba wika Ase studio. Bangire moves. Bangire yani.
Niwetega ngosi kwa yana mwacho mle kolende washafika ndani ya studio, karibu sana. Asante sana. Na go tethinga tingo kwa tabi ningo kolende bali mwaro che poster igoro wante tinga tunangoja kuna kitu kigeni, kuna bonge la muziki elio awana baito banyangongo baito abasani baikirege gase studio bachikoto tabianga nini ile ilikuwa hata mimi niliangalia mpaka nikakuwa surprised. Anyway mwancho muligeria big up, tuweke mikono pamoja. Egere tobunyala ko batoko barigania our very own come to Fulani na MG Mbojo. Karibu sana sa studio. Tuanze na wewe. Salimia mtazamaji Monyoli, by the way it's long time. Kamera nane. Chance, wake. First of all, I'm very sorry. Gachuba gari na tambe sana. Ko gachuba bakaga iga na 10 minutes sana. Ko ira like 2 hours na 10 minutes sana. Yes. MC ito chota wasire pareria gachuba gocha kegatiga smart. Anywho. Atero mbia mwana nyasangi kiriga iga. Tokare gendo ke. Igona liona letia sokuru gachupa ward. Njenga chupa ward ngoro. Gotoka ya. Na rure maria masaku imena achire bosongi. Karibu sana. Ngwacha no muganiga iga, by the way. Thank you so much and muka dreads. Omorasta. Karibu sana na yete yo macho muligeria. Kabum. Bom jinande. In the building. Tuachire liro lakini. Okay. Nache kirio kibeni nari. Rio kibeni kwa rure. Nekera gita. Epiga. Lakini tuikire. Notoramo banji. Karibu sana sa studio, tumefurahi sana. Oyontu halengenere some almost 1 year ago. You were my second guest. Karato igorete TV eto and Dizzy TV. Kwali korwe sabari Nairobi ogache interview. Tokakora iga it's long time. To karato tebi yango. Your background yake igo wanyuma chumuligeria maleta ya sekimani. Manyikani data. Na it's your time. Platform. Na nyeta boy. MG moja. Ndio mugeniga. Tingo ngene lo sana nyago. Nkwana gocha. Lakini ndero na igule buya. Na ikira. Goba chandande paka mukuminkie. Kwara beiro basani for how long? Okay, nara beire for ndeke kagetambe. Lakini Potebe since from 2010. Officially na cha. Okay. Yeah. Nkwanya ko ndigi nanya ko host. Ana natabatika mtu fulani ngaki. MG moja goikoma leta se studio mokorete gintu gitari getindi. Ndiko nya gopoteza chingaki. Sherehe. In fact there was 3 days. Tareka sherehe MG moja nilimleta kwa ngoma naita no bwate pesa. Yeah. No bwate gari. No bwate nyumba. Ile gari nilifanya na hiyo sana. Okay. By the way producer, na kwa tero ngeke bado gukoro kwa gantobos. Agantobos. Karusi bwana agantobos. Oh, by the way, mbona narorire abantu squeeze tubuati pesa. Tubuati gari. In fact bona watwarire pesa, watwarire gari. Nimbata lakini taribacha gonza. I'm very stingy for their information. Kurutu agatiganete how has been the journey. Maite tubwika ni mladi tu atiganete riri. Wasoire wakorire gasi nyingi sana. Tuambie how has been the journey and the siri ne riri ye tata. Yeah, everything has been good. Despite challenges hapa na pale. Hizo tulikuwa tunapiga kura na mtu wangu nilikuwa anapigia kuchukua Kenyoro mali ngaga but chiku siasa usiweke hapa. Nikamwambia nisiweke siasa kwa roho. But everything has been easy. Nashukuru Mungu. Siri ni gani? Kwara achire ne binte bitindi binge chikolabo binde imbere chikoni ngota tabiole. Siri ni gani? Tatabyo bobisi tata. Abange barali basinyirenga sisi. Tigamba tayo bobisi. Siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Siri ni Yesu. Wow. Ni God manze. Na kuwa na content. Everything inonya ko. Any connection? Connection ni chigocha after favors cha Nyasaye. Okay. Ko vegeta Nyasaye motu na ndogo focus unya go sababu tambe. Takugotika. Twange bigasi yaonererie gwakora ko 2010 tutiga mangana ye collabo kero kende singles cha onchiroro bigasi yaonera no ne YouTube channel yaonereri. Yeah, YouTube channel kutoka YouTube channel yani MG moja. Okay. Twitter. FB, Facebook I mean. MG moja kere handle. Ninkorete gasi entangani kabisa elie kongoki. Agantobosa. Ngachangai ngakegasi getembe. Bebo berio gekoroku irangora. Irangora. Ngachanga kumeke yende konya.
na achire mwaka una kume relate tatu jamaliza teraba yeah sabrandi ugajigo ndiga kanyarire bono mosacho tarikeni utari wesibya okoreta maisa bono muibi achimonyo mane monyora bana endelea utari wesibya bari ene chinda bagotara bogeka ya tiga muganari yani ngiyo koragereria umwana onde baranya mwakora ni reshwa because ndona arabunjange ejiri yani musokomoganeria mayanga akikanyuma achimanya yani ngiyo kumudhaiwa kanyorana barire chinda fact kingoirana bakangagenda somo komalize nyo jombe na bada gantiga na kiotage kamwaneke akwa bati yako dingoti yake awateruko orageretie demweyo was it a true story gose nengoma gite kwa vegetal because enjero there na passion enjero gete yani kubona umuntu getoka tebi what the feelings kabisa dingo bisa maana ayo ikango some kai namanye tamangana kia kama akiona igange njarete ya celebrating okabo ya bano gara check soko nyara karamo atikana go sabero yonda mawe most I don't know lakini tatakiri ko ya onyaro monto go sabero yonda mawe matex akora ago check on yara na ki progress ya ngai week akonyara bado ko enda gochinze naona tulia tambe noyo nga finally mtu ya sumaili ningo masomero yani sekirero na mesete bono rinta bugate kende ngama daina ki baba to kore bcd ngenda kite mondo kwate chibe anyway eke masirikere between you na nyana sechingo mankorora nigo mwamigere dada sukoma athaki twanura igo awa eke masirikere between you akeromo gwakigasi ari ngobwa mokorara amo moko korakire yentama together sirineririe karumo ndaramo oralete collabo by the way na yakara kuri yoterwa kila mtu alikuwa kivyake lakini inu yani okubwanga igo oyamete kyo yagoteba oyo ninche chemistry kelinga kimumerete no mongwano ye inga nalintagete kubuli oyo actually I knew this guy karango chokora ngome ya Mobataves lione kijana akona passion mimi napenda ukisikiza ngoma zangu mingi njengo ya mangano mai ngori ya mangana munembori waisira kabera in fact ni rapole njebongo nyoro mondo ko yande ngenjeyu oyu tunasikizana haraka sana lakini mondo ko enda ngora tinda nara ko tera ngora nje karango riko ko tera ngora ntera ngora mabaga yungo tigangara ina sana tukubwata ni space so like nganyora engineeringo kore bindo byana anya the guy that's almost the same wana abu mondo no indaisi sana okay ulimtambuaje ile chikasia kwa ligeti nera ukaroranga nera na bamukora back in he got 2019 2019 hapo ana achire songa na rengo magani in fact the guy hosted me for some time inganya korana kevin tawikanda so abata chi event kete to akore every weekend but want to are waka no after a month so ngachanda bwati ntaribuya the guy came through for me and that's how we got to get used to each other. Biya mono sana nkogendera tuli ndoche ngambara bakolika batebanga hi Ndizi TV singo no kwa MJ uliago somera to mongwano kungocha kole toraigwa mangana wa makonkima kole ndinara watebanga hi Ndizi TV man Edwin kutoka Nchoro ya Nyamache naomba wimbo wa wote wa Danley kole ndengo kwani akamtu fulani na MG mmoja ndani ya studio nara kulika show iko sawa for akamtu fulani we I like you bro utaenda mbali salimia MG waambi wako sawa ndoche Linet Buga wow leo for the first time mume host not for the first time but for the second time lakini mbia mwana watawanga kama mtu fulani ni mtu wangu sana ABC banki atagete salimia sana MG
Okay, asante. Ndo chenga tiangu na ro Facebook ndo lega mbarabia baba soire tutaragenda gabu ngande singo turarora mangana kia yu ale ororo manchi muligeria Bismarck Mokwa korwa Kisi Getembe Nubia niko ndani, my beloved wife Sharon na my son Eugene watching live. Say hi to come to Fulani na MG moja. Calvin Nyagucha live from Embakasi. MG big up, say hi to come to Fulani, kazi safi. Miamana kamera jira nyingi karama chendike tucha muambuga tuochia no karama ono kwani anto bali mwako ni wochia ali bakwani wochia fanya hivi wocha mondo ochega bakora yeah takarondo wochia tunaenda hapa simunaona kamera ni mingi sana na ni sisi tuko hapa wao mwancho muligera tuko na MG moja tuko na kamtu fulani wasanii wetu wamebobea chire nkuma yani wamevuka mipaka producer wandenga Sara you are too much niko single iko standby twende hapo tukule muziki tupewe hizo styles egera tokwera tumaje ko yenda na interview to Sukandizi TV na Robo Nsubumusi. All right. Yo man. Wewe. MG nana. You know it's a fighting thing when MG link up to the singleness. Waji gontiga. Panyoli ebono mosacha utarikire ni otarigwesibya. Okoleta maiso muno moibi. Katingo yomale. Onyoya abane meturo batarikire ni batarigwesibya. Alire ne tinda bagotara bogeta. Nche squeeze in the single ngotesa. Singo ngotesa, nche squeeze in the singo ngotesa. The singo ngotesa. Ekurogenda ye baba chena ndombe. Ajeke maene chena boide. Kerona lenge na ekonya ye gwankolire. Konye birengerero byangitire. Esqueeze nigo menyete bunantagite. Nkorara bunantagite. Nkoira na nyomba chisantagite. Nkolikeli nde yonsingagite. Babugete nigo wontiga chandeke. Nkobwati okoba na gwanchate. Chekibono bosokwe bogwagete. Erukorore ntena nchengete. Ontiga. Panyolire bono mosacha utarikire ni otarigwesibya. Okoleta maiso muno moibi. Kasibo nyomane. Onyora abane meturo batarikire ni batarigwesibya. Alire ne tinda bagotara bogeta. Yo man. Wewe. MG nana. You know it's a fighting thing when MG link up to the singleness. Waji gontiga. Panyoli ebono mosacha utarikire ni otarigwesibya. Okoleta maiso muno moibi. Katingo nyomane. Onyora abane meturo batarikire ni batarigwesibya. Alire ne tinda bagotara bogeta. Nche squeeze in the single ngotesa. Ekurogenda ye baba chena nolire. Ajeke maene chena boide. Kerona lenge na ekonya ye gwankolire. Konye birengerero byangitire. Esqueeze nigo menyete bunantagite. Nkorara bunantagite. Nkoira na nyomba chisantagite. Nkolikeli nde yonsingagite. Babugete nigo wontiga chandeke. Nkobwati okoba na gwanchate. Chekibono bosokwe bogwagete. Erukorore ntena nchengete. Ontiga. Panyolire bono mosacha utarikire ni otarigwesibya. Okoleta maiso muno moibi. Kasibo nyomane. Onyora abane meturo batarikire batarigwesibya. You know safari thing when MG link up to the dance. Konyae, mwanyage tinge kaki konyae. Konyae, konye neli tuko lilimbono. Konyae, mwanyage tinge kaki konyae. Konyae, konye neli tuko lilimbono. Agapona sikajaje kakikwalire ntatobuto lyamasopera enjara yatolire gosaka gasoka likabataka kabalire kateni kandete sindake kinda kyatolire obutaka bwagalire metoliro makero chire wewe ladies and gentlemen nemjina nde you know it's a fighting thing when MG link up to the dance. Konyae, mwanyage tinge kaki konyae. Konyae, konye neli tuko lilimbono. Konyae, mwanyage tinge kaki konyae. Konyae, konye neli tuko lilimbono. Come to Fulani.
Basubati barero. Yeah. Ibesa ninche nyore. Egari ninche nkore. Wabegaki. Come to Flani. MG. Basubati barero. Yeah. Chivesa ninche nyore. Egari ninche nkore. Wancha nitaribese. Obwancha ni bwarero nkieke gosei. Abasubati banchire besa bobe. Kugwancha nyasai mamba komo tose. Notabeti umongai ni mosago sose. Ganyoro mototo bosongari mwembe. Kamwancha kangancha gancha togende. Seito warora baiboringa kiende. Kumbo mwana no motiwati obrembe. Goto mefe omera. Omogori ningo imokogera. Nguake simo imokoreranga. Moisonde iga ngongore tokobebesa. No mabebesa. Karusi wana acha mwana hiyo ni kazi safi. Torase kamtu fulani na MG mmoja. Wao kolega asibwate ina ani asibwate chingu. Watu bolito. Ela asibwate monguso pressure. Una bagata bagase studio nyako enda tokotobwatia. Totomere ujumbe semester yongo tigaisiko nonya. Mochikoranga kamtu fulani alikuja studio na MG mmoja. Sara kusoma ujumbe aichibwate kwa wetera namba yesi miyero igorabo 0792-192-834 wase Ndizi TV News Digital nensemo ya Ndizi TV News asensemo ya YouTube YouTube channel ya inyori ya Bakenya. Come to Fulani. YouTube ya inyori ya Bakenya. MG moja na Come to Fulani. Genda galia subscription ndio ya maana, comment, like, share ndio ya maana na intuto totiga Ndizi TV News Digital alia sensemo ya YouTube subscribe, share, comment totiga. Na subscribe ni free by the way. Watu wanadaninga ati na wakata pesa. Ni free. Okay. Sumu tatu aju agotabaniaje wazito wananitambua kama Pablo Gangster from Kisi Campo na warank sana maninja soon nitawaita kolabo ngoma zenu ni fire. MC Bajela 003 agotaba pamoja Irene Kwamboka kind show iko lit Irene Kwamboka Felix agotabi Felix Kambuni basoime ase omurobelia agotabanga show iko lit sana karongotabunga chinsa tata chikale kuminyoka kolende hack please nicheze nyimbo jaribu kutuonyesha videos kuna wengine hatujaiona kama mimi unaenda YouTube pale ukitaka videos hata njawana itole na abanyana guys studio lazima tunyonge yentoko korage enda gali Come to Fulani nyore gasi ya ulige lichi video notagete MG moja onyora lichi video. Hi guys, I'm King Boy Sami pia mimi ni msanii na nagotea MG moja na Come to Fulani. Asante sana agoteba anataka support King Boy abagoteba watu wa Kiango wamewapenda sana aki. Hello Ndizi Muma Joseph tuned from Gesicho Masimba ward Ensake imeshika kushika gotea Come to Fulani atembee Masimba. Asante ejene hicho jumbe chiko swa ase studio aso wango mono tufanye kile imetuleta. Haya tufanye kile imetuleta sherehe kintogerema zinaro kugatagara baganga wana nabagusi wanankieke sherehe twanga kibuna sheda botambe ndikaja tonga buna kevaja noro tambe tori kongo saje no toro mono motambe je no ko katonta montondera ko bange Nemjina nda Buyandare isiko Buyandare nchara Buyandare bosa Korenda sherehe Buyandare isiko Buyandare nchara Buyandare bosa Korenda sherehe Sherehe ronje tingo tiga Sherehe ronje tingo tiga Sherehe ronje tingo tiga Nasema
tingo tiga serengo ye twanga kakibune seria botambe deringo ye tonga bune kebeya no rotambe tori kongo saje no toro mono motambe seye no kogo ke tonta montondera gotange mucho move kira rituko go kanta chaime ne batimbati kende baba go kanta chaime bosonga fomwero no go tachaime tukere kera bukira rituko nigo gya kaine kera Friday na batoto babande bari bamanyiri nyantwa na basacha babande tungo tereti ni sako bantarande tukatoka nyete samabani gete tobange Buyandare isiko Buyandare njara Buyandare bosa Koyende shere Buyandare isiko Buyandare njara Buyandare bosa Koyende shere Shere roje tingo tiga Shere roje tingo tiga Shere roje tingo tiga Yasema tingo tiga Onyene konyangireta Onyene gebao beka Urbeta jetinde Mune yoto getinde Bakoloka nyabinge Ebuni kwa pointe Nipeta kavinge Omosingareta ryoka Kapota reta ryoka Kanuzureta ryoka Kachangareka ryoka Nikwete kwa basoka Ntagete nyaroka Etaliko basoka Eliego soka soka Etaliko basoka Emanyete wesoka Etaliko roboka Urbeta Togende twakeshere Togende twakeshere Buyandare isiko Buyandare njara Buyandare bosa Koyende shere Buyandare isiko Buyandare njara Buyandare bosa Koyende shere Shere roje tingo tiga Shere roje tingo tiga Shere roje tingo tiga Yasema tingo tiga Buyandare isiko Buyandare njara Buyandare bosa Koyende shere Buyandare isiko Buyandare njara Buyandare bosa Koyende shere by the way nakimwaje the idea and what was the target through this music ndo chenenge ni kabisa nero tuacha kolonchi kaiga officially meandizi TV mbango yasogete lakini abali kira bangwana batura kolegasi anya musiki korota kero korusi stress no musiki uno yakaro ko bugato konyara go isaranga kabisa na batu anje tishara eyu at least nege ndoko nyara geko kumeke mood yao yaba geko boost ya mood yao abantu mbanze kwa fan no kora kire ko kora no rosa karongori ka osi sherehe ni mingi na mingi za kupiga kwa nago ringa sherehe ndi bitoki bora sherehe no go like anything ora kora ke go boost ya mood yao hiyo ndo sherehe mulifanya research mkaona watu wanataka sherehe watu wanapenda sherehe who doesn't do nani apendi sherehe okay don't aro ofile tori buya kendo ngero nyoro gokora no beke ready gotenge hiyo ndo sherehe yako unapiga mwake mbete Christmas na happy new year gose yani ekene ndo kigendera telio kalio sherehe ni wakati wote lakini mwaga pimera bana igawana igakora na bantu abosongo banje ti stare club nini tukere club kira rituko nego gyakaine yo sherehe ni anytime anywhere ekero monta de mistari ana ande mo kwana tata buna chichebereta wangu na chichebereta yani chirapa suni otata kwa ande mtindo hivyo no me have been a rapper for a long time kana sto muziki niko anapiga hip hop so mimi napendanga rap kara togingo ndizi TV na rap yo na nchobekeria tali ane obeke John Kibatime na Brighton makolime ndizi TV ndara rutera mjina kwanire mono na mjika togingo ndizi TV na mangana ayo tu ayo na rutete kwa igu okwana sara imo kwa neme Kibati okwana na mako njema amateta ndizi kuna venya mtu disi tuko ndani ya busy jo tunakata mziki ni dawa ona tumekuja na sherehe hapa tunapiga serere kwani zile ni magenerator zinaongea zinaogopwa si eti nini si uwanga wakali na sisi wakadinali si ni wale wakali niko na Sahara sio nene naye
Na yesi sare. Yeah. Hapa tupige masare. Tumevalia sare. Wacha maneno bala. Wacha maneno bala. Hiyo nimekudea bro na umehack. Cha bwana hawa kuongea yani ndio maana sana. Baada sasa njojinsa chia ndio. Kwa nango mko na ujumbe gani? Sasa tuseme Ndizi TV mashabiki by the mashabiki mko at following gali ntingu. Ainche babu at tivo yani tindiko baikea. Mbuyamana sana. First of all mashabiki itonsi mbuyamana sana sia support mwagotwa Nyasaye ndarako baseseni na mwendera igo. Message yananda abatigera boniga esu kungochere ngakie shere konya yo mino keria gakobwate na na make sure kende genso kara you have fun to the fullest. Kogi mobo mambito ko manyana kire kere kwa nyara gekora beka mobere tora manyereri lakini mwerende buya mbaga ne Christmas ekia in advance and happy new year. Yeah. MG esi ukwe tigatonya ke esere tonyeire ngorarendete ndonyaka twa next day onye gogo tinda ne chai tinda nero ngoria mandasi tinda kero mona wa testare ya naro konywe coffee naro kutanje tie turungi naro danje tie cha konywe ngori bono ndizi kero tole skari this Christmas ya toire ngora tonyake na utaratibu tu. Yeah. Nawapenda sana. Asante sana. Sherehe ndio kama funga mwaka au zinaendelea ntokane ngali. Bado mwaka yote kati matuka mange. Matuka 16. 16 hiyo ni enough kutoa hit song nyingine. Tena. Ya nyinyi wawili. Lazima tufunge mwaka in style. Mwacho mambe kase video you by the mongo rakati mubuzia mpaka na chinga. Eze we mwacho muligeria. Asenga chinga kinebiro mero buliende wikega ndreto wakangambia mwana kamtu fulani asoko hona na MG mmoja uikase studio na nyamwanyo kidogo lakini najua watu wametumbuika watu wamefurahika baibule byakigima boroboro yego korokwensa kyoko wecherekera gitukolia Jumatatu waika lituko lya Ijumaa ekeroto wocha sakuna bili mpaka chinse sato toko mara mtu Brighton Makoli producer ntanganya kwa Joshua Uta producer ende kwa John Kebati the hottest the baddest akingo the warange show yege bwatuke ukona miaka ya kukaa mpaka Yesu arudi. Asante lakini tutokokora kuna vile tutaenda hizo sherehe nero tuacha launch kabisa watu wenye manyema gende gale YouTube kama mtu fulani YouTube MG moja subscribe hapo share egerantu baike sherehe kila mtu anapenda sherehe na inatoa stress. Nchini mkoro kwa Sara Nyarangi Ontita walimu atumelechi ujumbe mwezi pina habari turegaiga kwa sababu ya muda. Ninashukuru na nawasalute. Paka litukolinde Jumatatu ende tumirane. Friday ya chama hiyo tutafanya hivi. Utaratu wale chingaki watarudi tena. Kolende aserono bye bye. Kolende moves. Nemjina nde Buyandare isiko Buyandare nchara Buyandare bosa Korende shere Buyandare isiko Buyandare nchara Buyandare bosa Korende shere Shere roje tingo tiga Shere roje tingo tiga Shere roje tingo tiga Serengo ye tonga kakibune seria botambe Deringo ye tonga bune que bella no rotambe Tori kongo sa lleno toro mono motambe Se lleno kogo que toncha montondera gotange Musu mobe kirari tuko goi kanta chaime Leva timbati que me baba goi kanta chaime Musonga fomu ero no goi kanta chaime Yukere kera bu kirari tuko nigo gya kaine Kera furaide ina bata Omega Nemjina nde Buyandare isiko Buyandare nchara Buyandare bosa Korende shere Buyandare isiko Buyandare nchara Buyandare bosa Korende shere Shere roje tingo tiga Shere roje tingo tiga Shere roje tingo tiga Nasema tingo tiga
Serengo ye tonga kakibune seria botambe. Deringo ye tonga bune kebeja no rotambe. Tori kongo saje no toro mono motambe. Seye no kogo ke toncha montondera gotange. Muso mo bekira rituko go ikanta chaime. Nebati mbati kende baba go ikanta chaime. Musonge fomu ero no go tachaime. Tukere kera bukira rituko nigo gya kaine. Kera Friday na batoto babande. Bari bamaniri nyanchwa na basacha babande. Tunga tereji ni nusaka bantarande. Tuka toka nyete samabani gete tobange. Buyandare isiko, buyandare njara, buyandare bosa, golende sere. Buyandare isiko, buyandare njara, buyandare bosa, golende sere. Sere roje tingo tiga, sere roje tingo tiga, sere roje tingo tiga. Yasema tingo tiga, onyine konyangireta, onyine geba obeka, urbeta, jetinde, munige togetinde, bakonoka nyabinge, ebuni kwa pointe, ipeta kavinte, amasingareta lioka, kapotareta lioka, kanuzureta lioka, kachangareka lioka, nikwete kwa basoka, ntagete nyaroka, etaliko basoka, eliego soka soka, etaliko basoka, emanyete wesoka, etaliko roboka, urbeta, togende twakeshere, togende twakeshere. Buyandare isiko, buyandare njara, buyandare bosa, golende sere. Buyandare isiko, buyandare njara, buyandare bosa, golende sere. Sere roje tingo tiga, sere roje tingo tiga, sere roje tingo tiga. Yasema tingo tiga, buyandare isiko, buyandare njara, buyandare bosa, golende sere. Buyandare isiko, buyandare njara, buyandare bosa, golende sere. Sere roje tingo tiga, sere roje tingo tiga, sere roje tingo tiga. Yasema tingo tiga. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omulyereria bwe televishoni ya Ndizi TV bono nabukura ly'obwonchoria bwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwekere abalyereria kurwa chikaunti 52 ekyo kira Sorogonko rwa Nyanza nabo igo Rift Valley akesime ase namba enoti 52